if you're searching for a ceiling microphone. Ao, tātou iai le nei vaenga o le aso. I tūlanga umalava o lo ngā pātia ai tiute ma whaiva ese o lo whenga iai. E māwalunga ale manatu o lo o tātou ma whai o na whapeane. O mea ua lelei. O mea ua longo lelei. O mea ua mātango fie. O ua manino ai le vai. E aunga umaia manatu i lo tātou tilo atu i le alofa ma le anga le lei whai pea o lo tātou tua i lo tō soifua a o so mātou wola i le nei aso. Na manatu lea. A whea nea, mapua nea i tiute ma whaiva o le nei aso. Tātou a vea le nei taimi pānga noa, e ui ai na pisi. Ai se o tātou toi mafuta atua i lo tātou atua. E ala i se tātou whainga taulanga, o se tātou whainga lotu pupu. Tātou te amataina ai le tātou mafutanga, o le tātou whaasausaunga, a le tātou walala whanga fo'i le nei vaenga o le aso ma le nei pō. Ona, o wala awina le anganga whaaloalo o tau whinangalo, mapua neia. Tātou atu i lumau le atua, tātou tāpua i a te ia, tātou vi'i iso na vi'inga ua tapenaina. O le aso fina ngalo i se whaalia e tau i ai o languna. Po o se whaalinga foi e alai ni miti whaale pō. I po nisi avaenga o le anoa noa i o mau whaalinga tātou te maua i le soifua mo le ola. O le aso fina ngalo i ai. E ia ini whaalinga ua tau atu i lau soifua e te fia ma e mimita i lapa. Ai ua fia ni whaalinga e te fefe ma e popole ma e matauai. E ala ese mai lava whaalinga ese ilo tātou wola. E anoa i fo'i
tala o le tātou atunu, tala o le vavau i meo whaalinga ese. Whaalinga whaanu pō na tele ina ifo iai o tātou tangata, ma ave iai la lātou talitonu. E lia, fefefe, ma atu wale. Ma ua tā maua i manatu, oni mea moni nei mea. Ai, se i o tātou mawhauwhaua i ni whaalinga whaaleanganga. I le mafuta mai o lo tātou atua, i lo tātou wala o whai nei. Nau manatua ai lea, o mea o lo mōli mau mai ai, ia nisi fo i o la usinote pe o le mātai o lo na mta upo e sifuru marafetu. Ma ua so wawa no whai tau atu le whai mua e o le whai upo e walu. O i nā tātou te mau ai le isi whaalinga matau tia mai le tua. E whoringa mai i le a ngā i ai o mawhauwhaunga le awata mai po skola o le tuspa ia. O le whaalinga lea pe o ne mone mawina e mātai o ilo na mata upu mawhai upu e pe o na uta ua. O le lona lua ai leo whaalinga le atua. E a mai e lava i le fofonga lava ia o le atua. Upu ane i tasi. E a mata i le whaapea mai. O lo uatali i pele le nā. Au te fia i a te ia. Ia o tau whaalongo i a te ia. Nau tātou maua upu nā i le whaalinga mua i le baptisoina e Ioane o Yesu i le vai o Yoritana. Ma le whaalinga la le nā lona lua. I lunga o le maunga. E peo i nā tātou te mauai le liliunga o Yesu. Ave na o na soo e peye o soo tūpito ai e lata tele i le li whaola i ona fwoi taimi o le ngā luenga tālai. Peteru, Ioane, Iakopo. E mwhaiwhai ona tātou tā ua o le best 3 a le ri. Ai le whinangalo aia o Yesu Keriso. E le whaapito ai o na ia mafuta atu i ona so. E tutusa le waainga ma le sila le li whaola i ona so. A le whao tā ua i le totoru ale nei. E peila o ina na ai le totoru lea i se whaaulinga matautia. Ma ua whaalongo ai o lātou talinga i le si ufofonga o le atua o fetalai mai le au. O lo ua tali pele le na. Iau tau fia. Iau tau whaalongo i a te ia. Le ai a se silangona na o ane i lau so. Fefefe, māta tau, mātua tu vale. Whapa ufao lea. Whapa ufao i le ele. Ina ua o lātou manino mai loa. O le atua lava lea na whaia mea uma. Langi ma le lalolangi. Lea ua whaali mai ia i lātou. A lea so tō whinangalo. O lea fo i so mātou loto. I le whaali mai o le atua ia i tātou. O le langona masani ia ma le nātura whaali tangata. O le fefe ma le palaai. Ina ua o tātou manino, o lea ua o tātou whiangai ma le mamalu, ma le silisili ese o lo tātou tua. Ai au na o tātou loto te tele. E ui aina o tātou waunga vale maanga sala. E whai mai eli a Samuel. A toi wala au atu leto. Fetalai mai. Au whaalongolongo logo. E alena. Ai se a tātou te sanga māta tau ai pe a whai o tātou manino o le whaalinga lea tua mo i tātou. Tau ai nei o tātou māta tau. Māta tau whaaleanganga e ala i lo tātou usita ia. Ma wai atu le whaalongo. Ina ia fetalai mai le atua. Ai tātou whaalongolongo.
Pe vesi tātou i tātou whaulaunga tau whai ui ule nei tau sanga. A matai nāla tātou whaulaunga i le a whātia o le tātou whainga malanga. Le a o le a whano atu le lua whelua sifu. Ai o lo whaali mai pēr le atua ia i tātou. E ui aina ne nefula tātou wa ai whaale tino i o tātou mata. A ni whaalinga o lo whaolioli mai le so ana nei tae ao e lua ma le lumanai se ia tau i le iunga o le whaulanga le ne tausanga. O le tali le na. Tātou wha e te ma le wha maulalo i o narunga. Ma o tātou wha peani. Le antuai. Whetalai mai. A wā o lo wha alongolongo. Ma i o tātou loto tele. E talia le wha ahali mai o le atua ia i tātou. A wala ese a le wha ahali mai o le tātou tua. Tele whai o teimi e wha ne nefu ma le manino la tātou wa ai. Ai awa ona o tātou tali so se whaalinga e o mai ia i tātou. Tātou ifo mo te talo i le tua. A e whaahali mai le tua i o mātou o la unga walini. A oa o mai mātou. Ina ia o mātou i loa, o na ofo i nātu i mātou. Ma le loto wha maulalo. E talia ai lo whaari mai. Whaaftai le anoa i o lau alofa tau muli pea ia i mātou e te whaali mai ai i lea taimi ma lea taimi o lo mātou ola. Ewi ai na tā waso la mātou wa ai whaleanganga. Ari mea moni lava. E le fiu ai lau o fiu mai ma lo whaali mai pea. E te tū mau pea e o mātou ola. Mai lava i lo mātou iti se e whaasolo mai se i o mai i le nei aso. Tali tonu a i mātou. O lou ono sai ma lou wha parepale. E ato o toa ai lou wha maoni i lou alofa mo i mātou. Ma e wha hali mai ei pea mo i mātou. A o le ngā luenga lea ua uma ona e toi sa ili mai ei mātou ina ua e liu tino tangata e ala ia Yesu Keriso. Lea i lava sesi whaalinga e sili o na tāua, ma ato o toa i ai lo mātou talitonu. Ina ua e sa ili mai mātou e ala ia Yesu. O lona maliu, o lona toto, ma lona ano. Na whaamazia si nā ilu mo le lalolangi. Talulo wa lofa muti vale mo i mātou tangata. A wā toa lea wa onga wa e whaamanatu pēr ilo mātou ola. Ina ua toi tū mānu mālo mai, nai le tunga mau ma le oti. Whaaftai le tamai. A ala mātou wa ngani le li. Ina ia e whaamangalo i mātou. Pea whai ua mātou furi tua pēr ia te oe, a olo e fia whaali mai ia i mātou. Whamangalo i mātou, ina ua o mātou lea mana ia ina lo whaali mai. A wāianga salalava matu ina nau solo lo mātou ola. E māfuai o na o mātou. Tā ua so pēa le li ie le whaali mai o lau fio. A maia lea o onga le li ie. Ma ia whaamanino ai la mātou wa ai whaleanganga. I le whaari alofa mai o lau fio. Suasua ni mai oe lu mātou vai le nei aso. Au whaatasi lau a fio ma o mātou wola. Ina ua o mātou o mai le whai unga o le nei mai aso. Ta pena e lau a fio, loto ma fina ngalo, o nisi o mātou tangata a o sau ni uni ai lu sapati la soa tai au. E whapena fo i mātou i le nei vaenga o le lalolangi wana no foai. Ina i o mātou sau ni uni mo lo asusa. Po ani vaenga e te whaali fau mai e pēa ia i mātou i lea taimi ma lea taimi.
whamawhanawhana mai lo mātou atu valengo fie. E me se o lo mātou popole, po haani mea mātou te tua i ai le aso a tai au. Ia o mātou loto tele pea le li e, a wā o lo soifua la o fio. E te sā uni matapena mea uma, mō i mātou o le whanau o tangata. Ono Yesu le li ima le mātou whaola, wala atu aila mātou te talo. Ma ia vi ia i pea la o fio malu suafa mamana le tamae nei o le whaavavau. Amene. Yesu e o sao nei, o le mawhai ona o whangalo ina loa lofa. E sili e se, taimi o te whangalo ina, fa Manuia wa e sao nia whawhetai. I loa lofa, e ui ina whainga tā. Ua o I loa nei, ua nao o e Yesu, o te sai. Ua o sa nei, whakapau a lalo, sisi o lima I a te hoi. Yesu e whawhetai, I loa lofa, I mea ua e whaia, na o koe lofa. Yesu e whawhetai. O lea lofa ua e whania, I lunga o le sātau ina ia whamana lauina. O auanga sala, o ai au se tangata whatau waa. Ua e manatu mai ai alofa tu noa, wa e foa I mai. I vaenga ese mātunu ese o le larolangi o lo o tau papa ao ma fifio ma saili malo ai e le manatu ua maleifua mai whanunga mātango fie e lofa o lo tātua tua au se tālia o lo tātua tunu I Samoa ma New Zealand ia ile amatanga fo'i o le nei aso o le aso to na ile nei o lautou folaunga ma lautou savalinga. Ia, ai lenga teilea, o le whenga iei fo'i o le nei atunu.
ma fe au tau wha mae a o le nei as whareile. Ua o tātou si ui fōi o le tātou wholaunga i le nei vai aso. Ia mātou te wha whei loa ia tuai le nganga wha aloalo. Wha tā lofa tuai le pa ia o lo tātou atunu. Ia te o tau tupu ma ta mali o te pa au ma ainga. E le ngata i leo o whalu polu tutofi o le au fuetā o le au fue loloa o tūla toa ma to au o tu ua o lo tātou atunu. Ia te o tau whailaunga o lo o tau sia pa ia ma sā o lo tātou atunu. Whatalo whātua i le nganga whaaloalo. Ia, e whape fo e ona whawhelo i atu. Ia, i le au waa o le tala le lei. Ia, te o tau tā masā o le langi. I lau tau whaiva te talo. O le whanono manu i le langi na ia tōni Manuia mo lo tātua tunu o Samoa. Ia, te o tau whioi o le tala le lei. Whawhelo i atua i le nganga whaaloalo. Fata fai taulanga ese, so se tāpua inga. Ia le pa ia te o tau la inga sāle vi. Tālofa lava. E whaafei loa ia te fo i le nganga whaaloalo. I le no fua i o whainga malo e lua o lo tātua tunu i se sifo masasai. Whainga malo le malo tuto tasi. Ia le ngata i leo le whainga malo tuela Manua i lana whainga malo Amerika Samoa. Tā i tai o i tū na lua, ia, ono o tau whaafai le leina le soifua wha le tino i se Manuia lau tele o le whanau le atua i lo tātua tunu o tangata soifua Samoa. Ia whaafai lo e atua i le ngang wha aloalo ia te o tau tā i tai o tātua whainga malo i lua. Mā tau te whaafai lo e atua i le tu waipa ia. Ia te urota mai taisi o le atunu. Pae maauli. Ia, ai le ngata i leo se te la luma. Au nga whaapae o tau sala o le atunu. Ia, i lo to i tu vai a te o tō whatua matausi. O sa o au ma ta mai tai. Whaafeilo i atua i le nganga whaaloalo. Tō pulanga tala vau o lo tātu atunu. Ia, ia te o tō tupulanga lalo vau o le nei vai tau. Talofa lava. Anga lelei o le atua. Le o tātou wheiloa iai i lona mātango fie i le nei aso. Mālore folau, mālore pale. Le o atu e whaiva o le nei vai aso, mālore ngā lurue. Tātou o mai ma le file mū, i le whai unga o le nei vai aso, le ai ase si e vi ia. O la tātou tāsi tōru pa ia i langi ave iai vi inga. O whaafetai i o tātou loto tele mō lo tātou o tua. Ai alo mai, tau tua masali le nei alo whariwalese o si ufonga le tai au fau. Mātou ngā lurua tuai tono lo na poto au tua o na whaasalaunga i le nei ai ma le talawhātai o le taulanga o Long Beach, LA, California nei. Talawhalaba. O autou o una nei o la tātou whea ngai fo i le nei whai tūla. O la tātou insinia, ia, o le whianga le whaatonu, sunga rao o ia tūla e pa soa, whaaftai soa, ia mā nei o le lautou o una, o la tātou whea ngai atu, su e fuaina, Setu, Suasua, ia, alomaya. Tātou mafuta, tātou whaasau, ma tātou ala e le nei pō, ia, ina uala lafo foi, a tata o le pōng sā mo le pō liuli ia i le nei ai ia o na tātou mafuta ia le mo le nei whai tūla. Pa anga fo ima o mamaya le nei au nanga ua mafuta mai whaafelo ia tuai i le tapua i mai mauta ia o le whale tua ia soli ulale whaatalofa tuai soli ma lore soifua Manuia ma lore ngā lue i le nei vai aso ia atonu ua ma hea fo i se au le nei aso ia aloia i le tāpo inga ma tau ngā lue atu le nei tu o le tātou ngā luenga ia ai whaaftai o le nai Manuia le soifua e whape fo on whawhei loa i atu i le sunga ia maka i ulu tālo whalava ua e whawhei loa i mai fo i tātou tau whai wha malo ma vi i ailu tātou tua
Fionga to le fo se lau manava talo lava se lau. Le ua e whaafeiloa i mai ni au nanga mo le atu le nganga whaaftai. Manuia le weekend, e te nane fo te penanga mo le asu saa. Whaatalo whafo i whaafeiloa i le mafuta mai o le tamaitai a Marie alo sio. Ia e le ngata i lea. Ia o vahenga fo o saunuanga e pe o no tau whaafeiloa i mai ai. Ia la tātou whariwale sinei mo le atu le nganga whaaftai. I lo tau nau mai pea. Whaava noa o tau taimi ia ua mātango fia i pea le aso ma le aso a o mātou tau tuaina lo tau pa ia o le a tā atu le pesele nei whaalau tele ai la mātou whaafeiloa i atu Samoa te nane foi o paanga mawo o mafutamai e le ngata o le Facebook Live o lunga o le YouTube o le Instagram ia e te nane foi o le app o no mātou tau tuaina tuai lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Usi mai le whaafonga.
whaafiafianga mātango whiele nā, ia mai le kolisi a le fifi. E pei ona momoli nātu, ia mo le paia ma loutou mamalu, ua outou whaatasi mai le amatanga o le tiute, ia te nane foe o le unanga mo le tautua le si ufonga o le tae o fou, mo outou sa moa i le ne yaso. O leo watu lai mai le tātou temi, i le nei ai o Long Beach, ua toe lua se fulu ma le whāne minute o na tā leo le tūlai ono. O le aso, ia, o le ave i pēa ma ave loa ia porkalame fuafuaina e pe o na masani ai, ia, ona ua le mawhai o na awano mai le tātou mālo fo i sa ia i le fuafuanga, ia, mo se whaataltan noanga i le ne yaso, le la o le anga noa ai tātou, ia ma se whaataltan noanga e pe o na sila fiai, i le au nanga le si ufonga le tae o fau, e te tala atuai le awanoa, ia mo sui foi o ni pati o lo o tau mawhai e angaia lo tātou malo i nei ona po, ia ona o le mawhai o na maua o ni o lantou awanoa, ia i le itio ma televisia lo tātou o tunuu, ia o lo o ilalo le mainga le malo. Ia, ai atonu o se aso le vai aso pe a pule lofa le tua whaasopoloa ia il soifua mreola, ia on whengai e fo ilea mai e maenga o le au unanga, ia ma o tau whaafafonga ai, ia i saunuanga fo. Ai tainane ina i whaalau teleina i fo ili silafia, ia i mea o lo o iai, ia muru ngā veve fo i o lo tātua tunu ma upu whai o lo na malo, ia i le nei vai tau. Ai o le tātā tupea nei e tātou musika ia i le nei taimi a mata o tātou wheloinga whaanofongo fia i fo i o tau whinangalo, ia a o iai pēa i tā penanga o le weekend i le nei vai aso. Lo sei Oriana, sei essa sama mai, eterno for mai maunga, ma e wha liu liu ai, tau whao e te matama, e tawai o lato sei, ai ulina i le auala, ma pepese i le oriana. Lo sei oriana, e so solo i mauna, ele tu putele, ai tau fele fele, tu pua oe mai ana mua, fua mata o le vau matua, sa te uai o Samoana, lo sei Oriana. Lo sei Oriana, o le fua matala, tala no ai tama, ia fi o e vana, sui una te fioni, sei tu fa sasa, sa vali le masina, ma pepese le oriana.
Tūlai mai le tātou taimi toi se fulu ma le fitu minute o na tāle o li tūlai ono. Si ufonga mātongo fio le whaili lau i loa fo i nao na pō, taita ia le fionga ia whana nā Jerome Gray, ia e pi o na lau sila fia i le ingoa le nao le aba. Ia o nisi fo i o tamali o le atunu. Whai i launga fo i le, whai i langi le fo launga nisi, ia e pi o le sunga ia Jerry Miller, Harry Miller, ia o loo soifua pea, le fitalenga ia namulau ulu, Yoselani, Paul Powesi, ia, e whapea fo i le nātou tai ia Jerome Gray, ia, e pea o na lau sila fia ai, ia o le vai taua o le amatanga o le awhiwa se lau wal sfulu, tau whai ui unga o le fitu iwa. Ia na amata e ona tu whaatasia le whaili lea le awa. Ia maanga e i la lantu ta amrisanga lea ti o lopa. Ia o le nala sa fo ia tua ilo tātua tunu. Ia ma lantu pese la popo ana sa ta ui nao na po LP sa. Ioi ia mātango fie fo i ma faufaunga o whaatunga. Ia o le ata mai le tāina o la au. O profesa mea, ia, e pe ia o na moli mawina e le nei vai tau, ia le tūla i mai o le fitalenga ia namula uru Paul Powesi, ia veo se fō mai o le musika, pe o na ngalue ai, ia i whaingo vi inga o le tua, ia i le ekalesia i Amerika Samoa o le e whaka a sā. Ia ai, o lo o maua pea le awanoa tātou te whaalongolongo, ma whaafonga iai, ia ona ua tele fo e au pesenga lo tātou tunu, ia ua ese fo ila awala o le teknolosi o lo o, ma whai e ona o tātou maua, pe ia o nao na pō, ia sa tātou a mata mai lava i tamana A-Tracks, e o whaatasi me LPs, na po records, ia saulama le whaasolsolonga minga o le atamai, ia tātou o mai le vai teimi o cassettes, ia o maatu le vai tau o cassettes, ia o tātou o mai CDs, le fo i laua o maatu le lolo ma le sua mali o CDs, ia o na tātou o mai lo le i tūlanga e pe o na iei nei aso, ia o mawhai au na pu e le telefoni, whai o na pu e i laptops e ke alwa ia mata lau TV pe whaafonga fo i pese. I le ngata i leo lungo le YouTube. I le televave o le potom o le ao ina o tangata i nei aso. E pe ona maa ua lunga ai, ia ma ua whaingo fia ai fsota inga, ia ona o le teknolosi. A tātou fesili anela. Ia, po le alawa le awala ua, ma whai e ona fesui ai. Ia vaenga o le whaali mai le nā o le atua i o tātou soifua ma le ola. E le whaali mai le atua i tō pulanga na apela amu, sawa i a mose. Le o inana a mata mai ai, le mafutanga le atua, malana tangata na whai. O le o toi whaali tino mai la, i ni mea sa tātou maua, pe a o tātou whaitau le tuspa ia. I whaalinga na whaali mai ei le atua. O lona feta lai mai e alai vaenga e se whina ngalo iai o ia. A o le poto ma le o ina. E pei o vaenga na o tātou talitonu ma malama iai. O lo whaali mai ei le atua i nā fo i vaenga o ana mea lofa mo tātou ola. Mātango fie. I le iti le tāhua o ia mea. Whai ona o tātou tu whaatasia ai ni whaatunga wa kai a kose se lau kausanga. A manatu fo ilama mata atu i le puti ina e le nei atunu o tūlanga whapena.
Ia, o lo mawhai au na wha e mo maini ki lipi, ia I mea na tutupu I le tasi iwa wha se furu. Ma maoa I tua. Le taimi na wha putu mai ai ai, nei atunu ua lewa o la tauna wha aali mua I aile atua I ngā mana malama. Le ngata la o le nei atunu, ia o le atunu o Saina, o Iapani, o Initia, ia. Ai teinane foi, ona lava tangata na filifilia. Wa pese I o I lātou, o le winga o le talale o I lātou. A tātou so e lo loto ai le tele o mea o lo le lifa I ai le whaonga ina o le teknolosi nei ona pou. E ai a nisi na amata mea o le nu o le atua. Tangata filifilia o le atua. Israelu. O le telefoni fe avea I po le cell phone. O Israelu anu mua whaia le lorangi. Le ai whapeka kou ai o ingei I Amerika. Ia po o seata mai e tupu ane I Saina. Le saua kama se na feo I ma le atua I. Ia ele tio foi. Nisi maenga te tele au le soifuanga wha nei ona pou. Ia e pita te le tali tonu pe ata o mai o Israelu na o lātou creatinga. Ia a tātou mana tunatu lo loto ai. Ile ilanga o tangata na filifilia ele atua. Ai o le sila mea ma ofa I foi. E se a o tātou wa ai se o loa. O tātou whaonga aina I nei vai tau. E pipi I mai ele ingo foi made in Israel. E se a. Tātou tele maua ngofia le nā mea. Ai se a. Ona ele o ni tangata whaalia lia vale. O le au pilionea foi ma le au mau mea I o loa whaaletino I nei aso. Ia, e sau se whaamatalanga. E tala ale ngafa, e tupunga mai Israel. E matautia ale alofa o le atu. Ai o mea whaali mai ai tātou. Ina I o tātou manino lelei. E whaali fau mai peolo tātou tua ai tātou I lea taimi ma lea taimi o le tātou ola. O leo tau sifur matasi minute o tale o le tūlai ono. Ia watu fo se isia tātou pese lea. Ia tātou te mawhauwhau atili ai pia I le nei weekend. Po fe a tātou wanga iai. Ina foi sa la whaira o lotu. Te parila tua sibio polu feo te ilo atu. E la o la au nea o le donu. E o le la au e sua mari.
solo boy le teina le mana o i le tana. Ai o i le au te le kea. Maula, maula, te whea kua ma te le se aki sa whala mena reini mana mea. Say my darling to whaoe, tini le o tia le haloe. Lenga loka wa mea whawhia lo te mana tu ala upasani, te lei le whamata hita ki e to whaoe, e ala upele tuatani. Si u whonga matangofie o le whionga a Savea, mo le whare ia Maria, i le whawhiawhianga matangofie a le penino o tia whau. Ia, pe ona moli atu pea uala u tōwhi tā whaafonga mai maota malawa, tēnā ne whaotono wharewhinga luenga. Ia, pe a whai, ia, o e whaapuna i se tuli manua e whaafonga mai. Ngā whia lava o le awala o lo e iai, ia, malo le soifua Manuia, malo le whaauli, ia whaaftai fo i lau tōwhi tā whaafonga mai. O se tala ma se vainga o le tau i le whenga iai ma le nei a ai o Long Beach o le ua malu mai le pongisa e whaapea le whaamitalanga o le māualunga o le māwhanawhana ia ma le bevela sa iai le nei a ai o Long Beach i nei tūlā o mawai atu e fitu se fulu tikeri Fahrenheit lo na māulunga o le utula i mai le nei taimi o le afiafi ia ua pauane i le ono se fulu ma le valu tikeri. O lo oangi mai le savili i lona sawa e iwa maila i le tūlā i se sifo mātu i se sifo. O se vainga i ai e awaoa le nei aso wha le susulu ia le lai la mātou i tūlangi nei le nei aso o le su o le ea o lo ilunga e o le nei ai o Long Beach le nei aso e valus fun ma le lua pasene o le whaangasolonga la o se vainga i le tala o le tau ia le aso to na i le aso atai au ia e whapea lona whaitawina ia o le māwulunga o le vevela o le aiai le aso atai au i le nei ai o Long Beach e fitu se fulu tikeri, 5 se fulu ma le ono lona maulalo e auaoa sulu le la e tele in auaoa o le aso sa māwulunga o le vevela o le na aso le aso sa ono se fulu ma le valu tikeri le māwulunga 5 se fulu ma le fitu le maulalo 2 se fulu pasene e mawhai ai o na tala noa i se timu ia i le aso sa o le aso ngafua pe aulia fitu se fulu ma le tolu tikeri Fahrenheit le maulunga 5 se fulu ma le 2 tikeri le maulalo le ai se pasene i lo ai e ono timu le na aso o na i sulu matangofia le la wha ngā solonga se i aulia le aso lua fitu se fulu ma le ono tikeri le vevela 5 se fulu ma le fitu lo na maulalo ia o le whaasolonga ala o le nā vai aso o le a whaasavalia ia o lunga lava i le fitu se fulu tikeri le vevela ia o le whaalia mai o le māwalunga o le ao ia i le vai aso anga fuanei a mata atu le aso lua se ia o le asto nai e fitu se fulu ma le ono tikeri le māwalunga o le vevela ia tūlanga nā e pe una lipotia mai i le tala o le tau i le whenga iai ma le nei atunu ai mese o le nei ai o Long Beach ia i le nei aso ua iai le swinga o le tau iai le swinga o le tau i le mātou mātau ma le whaalongo i le pai mai o le mālu o le ea i o mātou tino o le fo i la ua o le isi whaai longa
mole mawina ai le swinga o le tau ia o le tale ono ia wa mata ona pongisa i matou o whaelonga te tele ana ia o le tūla i mai fo i o swinga o mea pe ona fausia ia ma whaangai o ia e le mana silisili ese o lo tātou o tua i lo tātou mātau ma le tātou tilo i ai ia fua fo i ai sa balinga o le soifuanga ma le ola tō le mai tātou teimi to tasi le minute ia ona tā leo le i tūlai ono o tātou whaalinga whapisinesi ia te nane fo i o tātou tala e le ngata o tala o waifanua ia i le nei tūlangi le nei ai o Long Beach ma le nei stete o California ia e toa i fo i mani tala o le nei atunu o le auto whaafonga ia i se teimi o mua e te nane fo i ia o ni tala whaai u fo o le nei vai aso o lo mawhai on te pena ina mai le tātou sui o lo Samoa le fionga ia tau wāna lo vita fua o leo tātonu le tūlai ono ia mole atu le ngang whaaftai mto e whaafeilua ia tulpa i o le atunu o lo mafta mai me se le wha malo ma le whaaftai ia le tumaita ia Marie Alosio ia malo le sau no to tasi na oil ngol tātou floa ia taula maoe ia masalo lo to le sela to le fo sela manava ia no so atu le fa se dua panga i le peselea so mo le whaafunga
O leo tūlai mai le tātou taimi ono minut, walima minute te ainei le tūlai ono. O, atonu e la ia sesi na te le, e mese o le umatutua. E fo ina amatai na mailo la tō soifua i le atunu. Ia po nisi fo i masani pea lo la tō tau muli muli i pēsenga, so se whātunga lava. Tono lo manatua ina le iai le vai tau fo i o le tūlai mai ma le tau mata mai o le sunga ia lofa malana au fai pesele na o le fitu lima po le 5 stars. Ia, mātango fia ia tūlanga fo i o le whaalongolongo atu nei pēsenga tuai ia. E toe tutupu ai mā faufaunga i le vai tau o le tau āmatanga mai o le soifuanga i le tātua tunu. Te mi fo talavou, ia, ai mise fo i o na tā anga sa iei nā taimi. Ia se i o mai la i le taimi nei, ia ua te le fo e ale swinga o ia vaenga o pespesenga ma whātunga le tātua tunu. E ala fo i le tau mawhai a alo mwhanau e fau fo i ia wale fia tau tua pea. Mō le whaamuri eina o le whaafonga anga le tunu i tūlanga e ala i whaafianga i me tau pesenga. Tūlai mai le tātou taimi, ia, ma ua utilo atu fo i fafo i le mātou nei fo i tūlangi. Ia, o le vai tau o le e peo na masani ei tātou i le atunu. Malua e loa le afiafi. Ia, o na ili leo le pō le sā, o meu masani ai. Tā le whai ngā lotu. Ia, le uka mai le longo. Taimi tōnu ane o whai ngā lotu o lo tātou atunu. E tele a mea tātou te tue tō manatu iai. Mea sa o tātou wola ma soifua mai ai. I le mamalu o tātou nuu ma fio anga i le atunu. E whai ala utala o nisi o fio anga e so o tūru atua o yo ainga. Ia. E ele wha upunga ngale a wha pea ele whaise lotu ala tātou ainga. Ka kau ke lo loko ai le pese le ainga la ina fai ale o nga singa ka kau kakalo fo ile ai le ma fai ona fa pena e tau fai vivi i fa tasi fale uma o le afioanga fale te tele o fale feololo ia e o i fale o fale uma e ma fai ona no fo ia e tangata soifua taimi o talo sanga ma fai ngā lotu le afiafi tau fai pe pese fa tasi le afioanga ia ma mo oile anganga a talo sia ia o whapena le nei vai tau i lo tātu o tunu. E le ma whai o na ngalo. E le ngata lai le nā, ia, wai ese awhio anga ma la tō pūlenga. E whea wai le tūpāo matai, ia, ma le au manga i aso whai so o le awhiawhi, i maaso o le vai aso, ia i le leo ina o le vavao. Ese le mātongo fio le ainga i nā ona pō. Iau te mori mawina e uno mātou no. E mua pepese le lotu o le au leo. Ia na tala lo leo le tua ai vaenga te tasi o le fio anga. Ia, e leo ina le sā. E le mawhai o na ngalo ia tū mātongo fie pe on tātou sa ua i taimi o mawai. E le fua tasi fo se me tau i ein manatu ma toi mo iai ma fofonga talo sia ia o tu mau pe na anga matongo fie ia na o lo le fa solo atu wa ile le pu le pole no uma la leo wa tanga le fewa i uma fa nga lotu eso so ma tau maftanga o le afiafi ina lua tua leo ala fanga ta le iva le po la ngona le leo le longo le fai au ia ua te tau na momoe to mitiaunga. Ia ma le pūla o le vavao, ia i le leva i o le pō. Ia tele ina mafuli a fio anga, tā lore se fulu ma le tasi. Ia ua sā foi, ia ona toi whewai, ia tangata o le ai, ia ua te tau ona whao whale umam whata o to tō whanga malolo, ia se ia aulia le tai au mua. Ia e le mwhai au na tau fiai, le au te volo vai lua fo i e whewhewai i solo i vai whale. A wai le popole a kamanga, ia ini sā pe a oa ina
O yo lātou foi teimi wha te moni I le lewa o le afiafi ma le pō. Fe to rofi solo, sa e ma se sifo. Ioi, e mise ale au ai moa e pe una iei nao na pō. E le ma whai o na ngalo, o me to e tau iei la tātou tilo ma la tātou wa ai. Ai, o le maa lie fo iwanga na o tātou wo iai le soifua ma le ola I naso. E tele ai na o tātou wa o ina ma iei ni me o wha le tonu. Ni mea sa o tātou lape I naso. Ia, tau te whaalongo a o sa I mai mātua. Toi ina malo mātua I naso. Le fo ila o tātou whapenai. I nei aso ina uola mai tupulanga fau. Ai ole e se senga e pe o na iai nei aso ma aso ua vai. E pe o e whai ala lau tala o lau tupulanga. Ia malalo I fo lau tupulanga. E tau a le se furu tau sanga I lalo ifo o la mātou tūpulanga. E pei o le vai tau ale nā sa telea ina tūtū mau matua, mātua uma o le atunu I le awa o ina o le tū wha alo alo, maanga wha Samoa I alo ma whanau. Ai, e pei la o lalo atu o le se furu tau sanga I lalo ifo o lau tūpulanga. E ale manatu na te leel swinga ma le fulinga o la tātou anga nuu ina. Pe fulinga mai, ia, awae tātou amata mai ia le loto I fale. E fulinga mai o le vai tau tōnu ale na, ia, ua le aise ainga o toi tau ma mafa I lalo. Pe o na masania I e whātatai le le I lalo. Wha o ngā lau e la langa mai lau niu ia po au lama. Ia ai o le vai tau lalena. Ia. Ua tau ma mawhati e umai lungo o lau mana foa ia. Te leo ainga. Te lele fulinga o tātou anganu. Tātou tū ma tātou wanga e peo na o tātou masani ai. Ia se ia o mai ai le nei vai tau. Pila o na a mata lau tala noa atu ma sia ufa manatu. Ia I pese pesenga. Anga o fa fianga. Ia malea no noa ia. Le au le anga ele mwhai o na ngalo. E pi o se ata wha solo fo ile tongi mai manatu ma langona. E toi tala noa iai. Ia o teimi pi o teimi sua malie na o le soifuanga. E moni ai e sai tia I tātou ile malu o tū manga. Ai leanga sa o tātou malama iai. Na le leo na kiliva ina mai ma o ina I tātou e o tātou mātua. O ina foi la, sa o tātou Fai'oa ia ma le fia. Ia I me le te tau na o iai so ona whaali e o se a mio pa ai na ona po. E pe ia tūpulanga fo I e whapena. Ia na mātala noa ma se tasi o o lo nofo I New Zealand. Ia, au ara mātala noanga foi. Ia I le ula vale a le Samoa, ma le ula vale a le tangata e leo se Samoa. Ia na ufa matala le iai. E moni a sae, iei tangata e pe I tātou te tā ua o tangata mio leanga I lo tātou tunu. Amerika neila, e le se tala fatua so I fuaina. E mama siasi le a mio leanga tātou Samoa. Ia mio leanga kama se ngai. Ioi. E po le lava le matua o le tangata. Ai a fuli hali tangata na e pe pelo I uruma. E te fiua e whasufi. E I fo le ngana, fo le pe se upu e whato tau suanga. Masani ai tātou. E kusa fo e apea fio mai Yesu e su e po feo iai e pepelo a iai. O tama mo ia la iai I nei. E mawhai o na sao I le upulena. Whaile ti peita sui whaatutu mo le presidente o le nei atunu uilana pa whainga pa lota I le aso se furu ma le aso tolu o le masina fau. Ia ka makua I fiua e lole le tamaloa le tamo mo I whaatasi ma Presidente Trump I makua popula, fai popula le pepelo.
O le isi fesili na fesili ngia ia na po. Ia sui umai e tōrua. Plestene o lo tu mai le temile nei, ia ma le tamaloa la leo Joe Biden. O le sui plestene i le valu tausanga taruai. Le la ua toi elu na manatu. Ia toi fia tau vā mo le tofi plestene mo le isi wha tausanga o muli muli mai o le paia inga le nei e valu tausanga. Ia na fesili ngia ilea. I le vaenga le nasa whaatino e le whainga malo o le federali. Ia e ala i lalo o le vaenga o lo whiangai ma tangata whai mai tu tonu o le nia tunu upo o lalo vaenga le immigration. Na a mata mea ai le whainga malo a Presidente Obama ma le tamalo la le sa Vice President i na mai tau o Joseph Biden. I le whainga o pa ua mea pa mala vala. E ta loka ai a ve ese mai ai wae a o mai nei tangata mai South America ia mai atunu una o Venezuela o Mexico ia ma isi ai ina e so sola mai nei le tua oi mai nei o isi ai o mai tai to tasi tama matene talavou ta maloloa a o isi o a inga ta maloloa ma la to lua ma fanau ona fai ai leo le melena e ave ese mai ta maiti mai o lato matua ai to i to tonu o pae fai fale te telea ai fai ai pa ia pe o le sin na fesilia na po na amata mela o pama ma Joe Biden i le lano fua inga i le whaingo mena ai nga makua i pepelo le mafau mai ai lumo wa lato tua ia o mea na fai le plestene fau le iei nei e pe o le winga la ua fai umi le tala ona e ale tala foi le whaatau sua o le atali o lau pepelo ia e maua umai nei o a mio leanga ma mio whaaleto nunga uma i le lalolangi nei e maua umai Amerika e o fo i le matua i le mafau le ovale le mafau o tele i maua i Samoa ia tu ingau ia e pi o tala no umi le vaenga ona e maua ia tunu uma maua ia tunu uma ia vaenga ai pi o le maliela ia e le ai e le mai fa ia le mafau ma pepelo ma a mio fa le tonunga o lo i le nei tunu ai pe folinga mai o le tātou tunu uma tūlanga whapena e whai leu lava vale e le ni mea fo le wha moi mai o se e pe o se mena tupu mai ma se tangata ai e le tsuinga o le nā ula vale ma le nā le soifua le mafauna soifua mai se tangata Samoa e le suinga pe a o tātou mātau o whai le to'olua ia po le wha e o se suafa matai mai pese i o isi ai kia ngā kākou e tala noa i a tonu e sui ele loto ma le mafau ara kama vaonga ka o lo kākou mafukange e whai a moni Amerika neila o i ele ai le anga e o whaatasi a me o ta maloloa ma whawhine ma teine e whiololo fo i le mafau ia po le whiolo e panga tutusa uma e whai o le tūpāwari o i au ka mai ka i fo i makau kia solo e makuai makau kia kele e whawhelo e tu le anganga whaaloalo le whaatasi mai o le talainga ia te lea pele ia tātou tau whai malo lava te lea o lo mai mua mai le Facebook whaafte te lea Manuia i le toi whawhelo e mai o le tātou porkalame nei ma Manuia foi ia fuafuanga o lo whenga iai ia o e pisa i o le tala noa tūle nā ia i tūlanga o swinga o lo o tātou iai le nei vai tau ia ai tātou se isia tātou pese lea ia ona soa i lea mā tātou whaalinga wha business La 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 la. With your moment, with your
ese Masausi ona sawa Ai mai se pe a ona Ia o tofa atafa masoso ese malana ava Ia, o le nasa au tau whaafonga mai le li o rapi merina. Ia, ma le whaafianga le na e pe o na momoli na atu a wala au tau whaafonga anga. E whaafeloa e tu le ngang whaaloalo. Ia, ia poto lilo mai aba. Tau a Sa Smith o lo o whaafeloa i mai fo i le nei au unanga. Ia whaatalo whaatu poto i le ngang whaaloalo, whaaftai tele lava. I le whailoa i mai, ia me se fwoi o le mafuta mai, manuia fuafuanga o lo whiangai, ia malawa whionga i le ni vaenga o le aso. Whapea fwoi o na whailoa e tu le ngang whaaloalo ia moi moi to ia o whailoa i mai fwoi le au nanga si ufonga le tai fwou, ma tau te whaatalo whaatu i le ngang whaaloalo, ia ma manuia tu fwoi a wafuafuanga o lo whiangai ai, ia i le nei weekend talo whalaba. Tūlai mai tātou taimi lua sifuru mar 5 minute e te ai nei li tūlai ono. O le tātou porkalame o le saafia le Fai'oa i le nei aso. E peia ona tātou whiangai ai ma le tāwhatolu o le au nanga le si ufonga le tai fau. O lea tā whatolu ia o porkalame whaleanganga o lo o auto waa mai eil pa i o lau whainga luenga lea tua i sunga i whaiwhi au ia o le porkalame o whaafia fianga ia o lo whiangai manisi fo i o tamai tai whaasala lau o le ni au nanga ia e tainane fo i la o le porkalame le nei o le anga nuu ia o lo o u tautua ina ai lo tau pa ia ma lo tau mamalu o sa a finga lava ia ina ia tutu maupea a tātou tū ma tātou wanga ua matawina ai le nei vai tau ia ua tā whea puru i vai ua tele aina le maua nisi vaenga pe fo i na o tātou le maua nisi vaenga lo loto atu o le anga nuu ina ua whai i langi le whaulaunga ta mā sa tāo fiofio lātou manatu ia na ia ilo lātou manatu whaapito wala vāna i lātou i loa masila fia ma tau ta ua ia i lātou ilo lātou fo i vai tau o ina lana a matai o na ngoto atu nisi vaenga o lo tāanga nu peta ianela o lo tū maupea i nei ona pō ai whaaftaila i nei aso ai miso ngā luenga nisi fo i ori papae ia na o lātou whaamauwina i a lātou tustusinga nisi fo i o talatu o lo tātou anganu ia teinane fo i o ngafa ma whaia ia e maua mai i usunga li ia po tupu o le atunu i nao na po e pe o inana amatai o na tutongo ai le anganga malama i o tātou tangata e whaamaumau mea o lo tātou tofi e pita iani ia ua tautua upenga le nā tau mawhainga le anga ua telea mea ua ngoto i le palapala ia ua whai i langi le fōlaunga a e fo ina mua i malai ia ua telea i no tātou le maua i mea o nisi fo i o tū maanga lo tātou anganu ina tele ntau fia missionary o na e atangia mai ai e leni tū manianga e pupula ai le alofa ma le sili ese o lo tātua tua o na e filongia ma tū whaanu pō ia o tele fo i o le ata mai whaatau la sea ia pe o isi nā vaenga na te tele i ai le kalesia missionary o na pōna ia o le tele o nisi fo i o tau la sea ia e tali tonu i anganga leanga te moni
Ia peo inana ina ua tupu pea le malama o tātou tangata i le tala le leia Iesu Keriso. E pe wa amata ona fai mali atu ia. O tūlan maangana, ele manatu e le toi tau apoina. Ai, o le tele o a tātou tū ma tātou wanga. Ia, savi ia e lau missionary. O inaena a mataeo na ngangana ia i la tau. E lei o le tele o tū maanga le atu nuu nei e whakerisia noina. E ui aina sa le iloa e o tātou a ungata maana a matano tātou atunu. Ia, mamala malama i le tala i le atua, silisili ese e fio i le langi, malona alo o Iesu Keriso. E ui aina le malama. A le tele o tātou tūma tātou anganu. O lo tolotoi ele alofa o le tua. Ai, ua mafua o na peise i e tau ngalo atu. Ona ua le lava whaafoe i tātou. Ua o tātou whaatamala e puti ma mau. Nā lawa a mataeo na iele manatu. Ua ta whea o tātou tofi. Ma iai ale vai tau a whaatamala i tātou i nei ona pou. E iai ale teimi. E ta whea motu ai o tātou tofi. E ala i a tātou tū ma tātou wanga nuu. Ia e tau mamaluina ai i tātou. Ia i le wa ainga aistangata o le larolangi. Le alai mafuayo na ele manatu o le si ufonga le taia fau. Manana por kalamil na o le saafi A Le Fai'oa. Ona e to telefoni nisi le masani o na mafuta mai. Atonu e fau i lau tilo. Mafuta mai o nisi o le atunu. E toi whaafeilo ia toi le anganga whaaloalo. Ia o le saafi ae pi e malama ngofie. Excuse me. O se upo e whaalia ai o tātou langona mo'o. O se upo e whaamatalaina o tātou langona toi mafau ma ini mea ina ia le leo na mau. Awane i mamuru atu mai tātou. Ia po ni mea foi tātou te mana tunatu ma mafau e te tau na o iai i tātou. Ai leo mawhai o na o tātou mawali taimile nei. Fata se male upule na o le Fai'oa. Ia, e maasanio na langona le upulea. I le taimi o whea ngai le atunu uma alatou ngā luenga te tele. E ala i le fausia ina o ni mila ma ni ala ai tainane foi o maota malawa. Awa penei o le matai o le ainga o lautolo. Ia ua manao e toi whaatu se maota tali malo o le ainga. E le pei o maota ia ua tali malo ia ua tele ina fausia e le atunu ina iaso. E mo ia e whaitala. Ia ae tele ai le i fausanga whaapalangi. Na whaatutua o pou muli. Alu le atuao. Ia si maatu le whaavai. Alu atu ma le whare alunga. Whaata oto i vivi maliko ato apa. O le whaatani malo le na. Ai o fale pe ona masani ai lo tātou atunu. Fale lau poto ma fale afo lau te tele. Ia, e tofu a na fale mai ngoa. O tūlanga la na e tātou te maua tele ai la le upule na o le Fai'oa. Ona e whaalangi la no tātou matai lea o lautolo. O lea li Fai'oa. O ia na te tapena ina oma oa o le ngā luenga. A whaasa moa na whaise ngā luenga. Ia, o oa uma tau i ai ia tūlanga o tāpenanga whaasa moa. O oa uma na e whaatino ngā luenga. A mata mai ai le tūlanga whale, o la au o le whale, o le fola o le whale, o lau o le whale. Ia, ma le tausinga o le ngā luenga. I mea tāu mawha ma le parapala malo. Ia se ia o lava i whaaloa longa a wale, tufunga whauwhale ma pa ia fo i o le whawhao la engsan malama. Ia se ia o ina uma ngā luenga, ai whaatino lo le umusanga. E peila ina, e a matai o na langona tele le upo o le Fai'oa. Ia, o le ua maapu mai le matua o whaiva ma le ainga. Whaafei loa i fo i le matai o le ainga ma le au ainga. Ia, fia mai am tala mai a au. O lau fionga le matua whaiva ma le pa ia o lo tau ainga a wale
whaare whaore ainga sāre marama. Ia o kali mai lo fo i leo kula whale o le tufunga. Ia, vai ane le tā whaore maota i lau fio, i le fio lau fio ngō le sao o le ainga. Ia, ta ule suafa matai le suafa sao. Ia po lau fionga fo i le tau whale mau, tau whale whawhengai, e te nane o lau fionga i le li Fai'oa. O upu nai whaalangi ei, le matai o le ainga, o le whengai mo le pā o tio o ngā ruenga lea. A whaalau tele lai pe ona o tamu whai whaamana mana mātu le wingo le upu o le Fai'oa. A tātou manatu la i le tātou angadu. E le se mea po se tofi e se to tasi, po se to lua, po se nuu, po se tu malo se tasi. O le tofi e le atu nuu o Samoa. O lona winga, e so stangata Samoa lama e pele ia te ia la nanganu o tātou uma o Fai'oa. Whape i ona o tātou Fai'oa mo le anganu. O le tātou puti puti iai. Ma toi tau ma whai e whaapopula i tupulanga lalo wawa o nei aso. Ma wale tala mai lo tātou atunu. E ti ngā ona le pasile suenga o le form 2 o le isi tamaititi. Le aise tu si pasi o le form 2. A le alu o le ingilisi e makaukia. Aisea, ona ua whalea onga le telefoni. Ua whalea onga le TV. Ua tele ina po e mai ele ngangana. E le aise a whaina o le inoa ma sila fia le tautala e le ngangana ese. Ai, o le amana ia lao le ngangana ese ngangana ai. I taimi e le whetaui. Ai tautala mai i le tātou lava ngangana. Ia, wale ai ase senga mone matai tusi fo i lande wa usi selon tusinga. Ioi. A tātou wa ai le tusinga o le ngā. Ia e whaasanga i le tūtauanga vale le mamafa o le o fōringa o le matai tusi. A o le winga la le nā e pio o nou wha upuina atuna whapena, atuina whapena. E pe wa usi sele tusinga o le matai tusi. Ia ona le ngā lo lea. Na alana i lo le ngā o le siu fo i lea pe e tavi o ane i anga i lunga o le ngā. Ona tātou manatu lo le o le ngā. A le mea monia. Ia ua pe ua whaalava i le whaalava a le pi. Tūlanga nai pi e tate manatu taitaia. O se tūlanga whapena o le a o iai o tātou tofi. Ona maua lo le i upuna. E tu sa hapo se tū wha le i longa ma seanga e le atangia mai e se mamalu o tū maanga la tātou le mafuanga o le upule na o le tāwhea pulu i vai. Ia upu tonu ana e whetau ima pe atala noina me whapea. O isi upu e whapea mai ua solo le falute i tū maanga la tātou nganu. Ia. Ona e pe fōringa mai o upu na e whaisi maotua ma tau mafa lai titilo na whaatino ina malona whaawinga ina. E pi e tau whaetete e fo e whaonga ina upu ia. I tūlanga whapea. A o tātou a tofi. Ia le manatu a le leo na o tātou tau ave ina i nei ona po. Ia le memonia. O le a la vea Samoa i le lisio atunu o le Vasa Pasifika ua tau toe sue a lātou tū ma lātou wanga i le nei vai tau. Whawhilo e atu le whatasi mai o si o teile o te pora multalo yoelu ma futa mai o kilani New Zealand. Ia, ma lo fo so i fuasis e le manatu. Ia, o lo Manuia o le mafina e tainane fo o le ainga mana no whaalo. Ia, e le tau whaai unga o le nei vai aso whaaftai. Aftai le mafuta mai pea. Ia, alo ia i fuafuanga whaai o le aso to na i lo tau tūlangi. Manuia sa uninga mo le asa pati a tai au ia tau. Ia, alo whatele atu mo o rua man whanau. Tā atu seisi a tātou pese lea Samoa. Ia, o na tātou whaawawa ia leo le tātou e vai vanga fo ima lea la whanga i le nipo.
Sau to fa fonga mai de kau poi Samoa Sam Jukun ia malana fa fianga le na ia e pe o ngangana tuai I le pese fa fiti ia wala ba le fa no fonga fiina o to finangalo ia a o to mafuta mai le to tua fai pea fale wale se fonga le tai fo to no lona poto o tua na fa salanga I le talafantai o le taulanga o Long Beach, LA, California nei. Tūlai mai tātou taimi to 10 minute o na tālea o le tūlai fitu. Ia. A o tātou iei pēla I le whaalau loa ina o la tātou porkalame o la tātou whenga I le nei aso. O mafau whau ai se. Toi amai anai mea e ui ai no wa umawhoi o na amatu e se motunga afa foi se motunga manatu le nei au na nanga I temi umavai ia ai elele yale pe I taltala no pe ai ona e ua matawina foi le nei temi le to tele o I la to a tonu fato a sila fia le nei au nanga ia ua pe e foi le mafuta tu ya te utau I lo to pa ia ona toi ai le se manatu I nei se o tātou mawhau whatasi a tili pēr ia vaenga. O le tele o le maulu I tau o lo tātou whenga iai au tau whaai ui o le tātou wholaunga I le neto sanga. E pē wholinga mai iai ua ese ia mai si I tu ai ngā mea ua pa o mai o tātou tawhatafa. O ni pa o sa le masani iai le tātou whalongo. O ni mea e pe fōlinga e matangale pa o mai o nisi pa o e pe fōlinga e mānai e la tātou whalongo a le mea Manuia a tātou lata atu iai ia o na mauaile o le upu isi waki ngā kalinga ioi o to inga whawhita uli la nama to atu ngā pe wa o whaingoina o ni pa o lei o lo pa o mai o tātou taftafa o le whengai ai o I tātou malu I tau whapea. Ia. E te tau aona o tātou mawhau iai. Ona o mana tuai lea o si mele nei e te tau aona e a vea fo ima vaenga tātou te mawhau iai. O whaaruru tala ina whape nei. O le a sofina ngalo I le tausinga o le vā. Le a sofina ngalo I le tausina ina, I le tausia ina o le vā. E tele a e mawhaiona o tātou wha umina le upule na le lua o na mantai tusi o le vā. Ia e mwhaifa o tātou wha le vā whea lolo ai. O le tangata, ma le isi tangata. E alo mai, alo atu. O lo na winga, o alo o loo I le vā lea. O le vā oe ma le isi tangata. Le ua whea loai. Ia o na mawai le o le upule nā pe a wha umina. Ai o le ala se manatu iai. O toe namu Samoa, namu. Le sile upuno tautala I le teimi o mawai. O ne pe ia ua suilo na wha o ngaina. Mana tua fo o le namu e ave o le upu Samoa e ave se manongi. Ua na namu mai se manongi le lei. Tātou manatua le manu lea o le mamoe. Ia, e lea ia seisi e le tō sina ma tawhesona whāua vāne o le whaafonga anga Samoa.
ma mo fia tau sami ma fia ai i se whalai mā moea le isi a inga pe ana namu mai. Pe a saule manongi ua a mai ele ea. O nao tātou songi tia lea. O le na namu mai le nao le manongi. Ai pe ua upu wha pe nei aso o le manu. O le namu o le a mata le nā. Nu a mo u. O le na namu. Ia awa a mata le manu. Ia ona wha pe le masalo se manu fe tolo tolo. Pe o manu fe tolofi. Ia po o manu vai wha ia ula vale o le vau. E pe wa ave fa pena i ele manongi. So e lau tu spaia. Ma aile le tusi e Samuel. Fasile Samuel i a Saulo. O le ale tangi o manu leo te whaalongo atu e. O inana a matai na sailua ina le malo le tua. I lona ulua i tupu na tofia. O Saulo. Ia. Benala. Ia le upule na ele sili le na namu o taulanga na ilo le usta. Sili le usta ilo le nga o le mamu i poa. Pe ua oa e le langi le na namu au tau taulanga o te le fia i ai. Whaitau mai e al tusi. Nai maua, a fia maua i le saonga o upo nga ngana o le tātou, o le tuspa i ale tusi sa ili e. O isi nā mea wa, ia le manatu a matan tā whea pulu i vai. O le wha leo ina upu. E a vele leanga o le wha alongo. Ma mea e le kili vaina o le moni o le upu, ma le tāu o le upu. Wha pe i launa o tātou tausia le valea. Sta mai upu ana le lua ona matai tusi. Fai fai nono o tātou tu ua. Iai nisi vaenga e wha tala wha lau tele ai. Ai o lona wha tino ina. O le matua i whainga tā. E le whaingo fie. Le anga e a lua ngia loa mani manatu. E le tau pa ia ina ai le suafa o le tua. Ona iai lo le o le upu. Tau nu o le upu na o le manuia. Tātou mawhawhaula ia ile nei aso. Se o tātou turimta ia. Po ani vaenga e atangia mai ai. O le lei o le tausinga o le vā. Ua mafuai o na mātanga ma na namu leanga le manongi o loo i o tātou taftafa. Ma leanga le pa o mai e pa o ia. A mea ia e pa o mai o tātou lata mai i tātou. Tātou tatal no pe ia ile nei e fiafi. Tūlai mai tātou temi to sifuru ma le 2 minute. Ia ona tāne o le tūlai fitu. Ia ai tātou fo ina e tātou pesenga ia. Mola le tātou peselea. Ia o tātou whaalinga whaapisinisi.
Tūlai mai le tātou te mita 8 minuto na tāleo le tūlai whetu. O le tautua wha awau al siu whonga le tai au fau i le aso ma le aso. O lo mwhai ei lava o na o mātou uru whale atu i au tau maota malawa. Te nane fo i o lau tau tāpo inga i so se vaipa no lava e mawhai o na o tau mawai. O na o le lango malosi mai e kampani nei e pei o le kampani le nā se tasi whai o tamali o le atunu. Talanga ia tu pai keli pula ua o le IRAP Samoa. O le pisinisi lea ia e mawhai eo na lolomina ia ata so se tu a inga ata lava o tu a inga mamanu ese o design ese o ingoa ia o fungala au i lava mi tiafu te nane foi o futino o peleue ia whaatasi ai fwoi mapulou. O le au nanga la le sunga ia tupai. Ia o e whai umalawa i masini. Sui ina ai ia mea uma e pe ona o wha malaulau i natu. O lana tautua la ia o lo o ile ai o kasoni ia po le siri na o kason. Ia o lo o whaatautai ai le pisinisi a le fwoi tamali o le atunu. O nisi lama enga e pe mana o mia ai ni whaatalitanoanga foi ia pe a whai o fia iei sau oka lava o lo fia whai le nei taimi mi tiafu so se tu ai ngā mi tiafu o mi tiafu lima pupuu e pe o nau tau wa ai atu ai o lo la ei mai le sunga ia tupai ia o mi tiafu whai kola ia whapena foi ma mi tiafu e leni kola pe laue ia o puletasi o te maitai ia o sofa amalu e fia tusi ai le ata o le toia ina ia po o se pūlou foi ia e tusi ai so se vaenga lama e te sila fia e te la le leima e ono mea atili ai ia wha sota i anel sunga atu pai i le telefoni 512 malu tasi 55 ono fitu. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. A Rupios Tuna Market e tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mawha Samoa. Tale ma moe, supo ma moe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masiu pipi. Sapasui, so sisi, povi masima, talo mawhai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. I le El Rupios Junior Market i tonu ore ai o Long Beach i le limalua tasi o Long Beach, California, iwa o valu o lima. Telefoni 502 tasi iwa valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile pepe se ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whai whapito i te tonu Vai ima sae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se whaala i te
ngā pese angi so le ngā leo Sofia ai le me maua. Ta lo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia maisi ar ka male i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparusami. Ia le uka ku nye atu nu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fo na tawhala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lungo Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi e te latu o mana sound le au Rupert Junior Market, e tatonu o re ai o Long Beach, le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e wha maria ino lo whina ngaro malo loto pe ai a whio atu matana atu au ili El Rupio's Junior Market, ili ai o Long Beach, pe wala au le telefoni o le lima ono lua, lua wha fitu, tasi iwa, valu valu, El Rupio's Junior Market. O le company le nā le El Rupio's Junior Canceria Market, malalatu au nanga, o latu tau tuaina le atunu e alai le whaavelaina o tau mawha e mo o pe iai lo tātou lama atunu o Samoa e le ngata i lea o nei o tātou uso atu motu o Tonga fiti e tau tua la i le au nanga le Rupius Junior Canceria Market a mata mai le aso tofi aso whareile aso to nai aso sa male aso ngafua e ala le i tau mawha vela ia o lo o momo o pe iai lo tātou atunu e pe o nau tau whaafonga e le whaamalawina atu. O wala ni ngalo a whaia o tau sa ilia ia se whaalau ini fo o le afiafi ia pe a whai ua halu le aso o ngā lulue tele tuatuangia ma whi au e whenga iai ia a wheane i le a fau o si tamai tai Samoa lea ua mafu atu le sunga ia El Rupio o se li mai le atunu o Mexico ia o lo whaatinoina la au nanga ma le la pisinisi lea ia e maua iso se o loa lama whaapolensia le ngatai o loa maitonga ia a o tātou foi tangata ma la lātou tautua la le nā i tau mawhawela ia o le aso tofi se ia tau le aso ngafua o tau mawhawha Mexico ia e atoa e fitu aso le au nanga ia i tau mawhawha Mexico. O le isi vaenga e fia whaalau i loa o le tautua le El Rupius Junior Canceria Market o la lātou bakery le nā e te talaina i le aso mua o November. O lona winga o le amwhai o na whaatinoina e lātou le ngao siaina o whalaua, o masisaina, ia o tuai ngā pani ese, o pai, half moon pies, o pai la popo fo i e whaavela i apa, ia ma German pans o keke puaa, ia o tuai ngā tau mawhawha pena e pe ona mo o pe iai o tātou tangata o la lātou bakery la, ia e te talaina i le amatanga o le masina fau. Pe ona whaalau ilo atu numero telefoni, ia e le tau sā ilia lava foi, o tele na lau sila fia, ia e le mamau e se atu foi ma le meo lo mātou ngā lurue ai. Ia, a whai o whaafonga mai te mai ta ia fau, ia e whaatalo whaatua i le nganga whaaloalo, mālo le soifua, mālo le ngā lulue, ia, o alawa ni meo totoe i nā, ia ave uma le whale, au le mā fau mua fau i nei langa e pi, whaisi mā uka mai o mā kou fau, ai whaafutai, i oe, e le o mapuale te talo atu mo o lua mara pisinesi, i oe, ai, o mātou talo sanga, ia mātou te wha moe ai lunga e tali mai, ai Manuia tauru manga whaai o le au nanga lea e te tala mai la mai le tai au i le iwa i le tai au whato atapunia i le iwa i le pō ia awalane e tuai o le whato ate ale titi ale tu lai fitu ia vave ane le anga e whai fo i lau tala o nei o tātou uso mai tonga i oe se le anga kanga kai whakau o le aso sā ia o te langona o le aso sā, o le vaenga pito i pisi o le oloa, o le whare inga. Le anga e kasi se alua ko se konga ai ave o ma se sakakalo po se umukalo. E o i paru sami.
e luatu whaatolu, whaalua whaatolu, ia le oka o Palusami, ia isi a inga sa mo le na o la tofo ile pisinisi o lo olai, supply le whalo oloa lea, ma waisi a la tau tupe, o le tala le na siurungali, e alu whaalua, e ke ia koe wala au aku i le wauli po le te o le tasi, o kokoengi Palusami, ia, o le maula e whapena, e luatua se a inga tonga fo ile si akoa le apa Palusami po se apa o lai sa fo ia le sua vaitalo mane le whafonga e pe e tuai le whaatau o tātou Samoa au kamanga ave akokoa o le ala pisi fo ile na o le itu o le au nanga le a Rupius Junior Conservative Market ia sola ia whaavela i tau mafa o le matua i aru mia o tau mafa ia wala ne ngalo awhea ne iai ia ai a maua le tau maftanga ia wala au mai nei whai atu e maua matuila e pal te talo ia na tau mafa lea o si mare whafonga le isile nea tātou pese o la tai natu Why aren't you the landlord? tūlai mai tātou taimi 5 minute te ai nei le tūlai fitu. Se le matango fio ni whātunga. Ina ne i o whaia se tala le moni. O na tō mai leo ni pewhea i a taita nei. Ai i eilo manatu. E matua mamao pese ia te. O te manatua o ulaititi. O le mafuta mai se tasi o utausonga. Sa mātou wola mai o mātou laiti. E peina a mata o na a o ina lau tātā e le ukulele. Na ui loa mai si o tina tā le ukulele. Ia.
alu nei la se matou vele ngā talo po se matou vele ngā taamu. E tele ai no o fe alo whai mala u kulele ile. Ia na o pese lea, ai alu le ngā ruenga. Ia se ilonga o ke vai a kua sauskanga makua fo ilo, ia nana nā leo leo kulele ai. Ai o te mana tuala, au lai titia, pe amale ono fitu tausanga ili temile na. O pesa ia mātou te pepese ai ma, whaisa mātou ngā ruenga. O lono winga. E whaulinga mai o tele tala ole la ele tala na whai atu nei. E matua mamao pese ia iata. Ai esele o tia o lota loto pe au toi whaalongolongo atu iai. Ai mesela le mātanga o fio le ai a ma se leo se la au whaao na pō nei o. O lai pepe se wha akapela mai ana i o tātou tangata. A wai pauale, e pauale mea whai wha ili na a mata mai i o tātou tangata i nāso. O le mai o le isi wha si maa vai fo, i le ma le isi maa lap. I o na pa o ale fua i ai le sawa o pese to ina malo matua. Ia leo le na, ia e pōpōa nge are kuri vai o le lo makuea marako inga e fua i ai le sawa o le alo le pese. Ia, ma le tamalane na o fiti. Pau ana o nai mea whai ili na tua i o tātou tangata. Ai wha akapela ana alua lato whatunga. Mātango fie leo. A wha pe foi lai e pe sili iau na matusina fesili foi lea. E tau wha ala mai ai na tātou au mafuta. A wha pe te maua ia le tali. Ia omi mariko meni. Tātou ala i whapena ele ni e fiafi. O le asa sila fia iai. E fia vaenga o le au whai pese whasamoa. Se amaia se mea le nai tau manatua Manuia le ngaluma oi. Fia vaenga. Tai pei volau no tātou whaalongolongo atu il whātunga whaaleanga nuu le na tāina atu le isi taimi. O le pese le fio anga o sale ilua ila nato vala ulia. E le whaamanatuina o le se lau tausanga o le whinga maloa tuila manua. Ele tausanga ilua afe. Ia. E uia lai no o tātou whaalongo ina le leo le piano, le keyboard. Ia, e wha leo na ie. Se a mai ala le whaasolonga mai ngō leo ia. Le tātou whaalongolonga tune le pese lea, wha akapela le. Ia, e pei o le e sauai leo whātunga whaaona pōnei. Pei o le toi teu e se grupo lo lātou toi usuina mai. Ia, ai e pia faulinga mai o leo aia o anga i e pesenga ine yaso. Ai ele umare matango fio i e whatunga. Ai toi whau le lei. Whawhiloa e tu whatase mai o sunga ia se iuli songi puni maselei. Talo whalawa i lau sunga se iuli. So i fua Manuia le fo i laua e whailoa i mai le nei o unanga mo le toile anga whaaftai. Ia whaaftai fo il whaavanoa ina mai o lau taimi. O mata upune na e pio na lalanga atu e sa afi le Fai'oa. E le au unanga si ufonga le tai au fau. O le tausina o le ba. E le whaingofie. Ai e mawhai ona o tātou toi tō mā natu i taimi umamai. E pei e langona i le o tia o le loto. E malingi loi mata i tu tonu o le loto. Ona o le anganga sa whatino ai e tātou waunga ta mā ua mawai. Le tausia ina o le vā. O ina fo i la o te tu wai le whaasa o te le lava. Ma o wha moi i le maua missionary. O nisi o tū maanga Samoa e Kersiano. Sa filu ai male tua ina. O na a tātou toi tō mā natu i le whaatino ina e au ngata mā ua mawai o le tausia ina o le lātou vālea. E se le o tia i o le loto. E le ngata e mamalu. E mamalu i tu e lua. E mamalu i le whaasamoa. Mamalu i le whaatala le lei. Whaakirisiano. Leanga o lo filo ai loto lo toi e te tonu i.
le alofa o lo tātou tua. E mawhai ona o tātou tua, mai le alofa o le tua. E tātou te whaamatalaina ma whaalau te leina ai. Le mamalu o tū maanga o tātou tofi. Na amata mea e o tātou. Ioi. E se le tāua. Ia. Ai, o si fesili whaatupu manatu le na lafo atu a walo na tātou maafutanga fo ili ni e fiafi. O le asa sila fia iei. E fia vaenga o le au fai pesamoa. Te mana tua voina o fai ala fesili le mua. Ia e awa ana toi a vatu pea. E awa ana toi a mea tu mo lautou whafonganga. A o a fo ingoa o ia vaenga o le au fai pesamoa. E pā leni le lei ia vaenga na o le au fai pesamoa. Ma le tali tonunga tūla toa i aso o mawai. O vaenga fo ina o le launga le tuwa la fale Samoa. Vaenga o le launga le wai i ona pōnei. Ma le wha tūla ngana e tūla fale fau o le tātu. Iu pe ua valu ia. Ua ongo fiku valu i le awha ingo vaenga te tasi o le awivi o le launga Samoa. Mai ale tali tonunga tua au mawai. E le ia se senga o vaenga o le awhi pe Samoa. Ma le launga al tūla fale Samoa. Ai ai me lua. E ai me te tasi mai le wha i vaenga i e wha. E ese ai. Ia. A mawhai foi ona wha soa mai le malama le ata mai. Ma le sila fia o le tātou o mafuta. O le aunga nā oute. O mea lololo nā o le tātou mafutanga i le ni a fiafi. Tūla e mele tātou taimi suma le 3 minute te ai nele tūla fitu. Ia, e whai lava moli atu nei tātou whaafifianga o whai pese. Wha anofo ngofia i o tō whina ngalo i le ni vāngi aso. Sa o michi mamu mo o mo se la vea i
ona lo tafa avae le taba e ia tumalo na mamae I fulo le valo angana I le manga sa le vita ita I le malanga ia taunu atu sa mo le nua le fola folanga le e kalesia Setu ona lo tafa avae le taba e ia tumalo na mamae I fulo le valo angana I le manga sa le vita ita I le malanga ia taunu atu sa mo le nua le fola folanga le ai se mea o te mawhaia Samoa ea ia la maia o le nei mala e mata utia uana o e mate toe suia le ai se mea o te mawhaia Samoa ea ia la maia o le nei mala e mata utia uana o e mate Tō whanga mai tio whanga o le sunga ia mauto tasi asua. Ia mori pesele nā, ia o vi inga lama o le pati wha upwhai. O le whatutua I le atua sa mo o tasi. Ia e pe o na iei fwoi whatunga whau I le nei vai tau. Ta o to mail tātou taimi is 4 minute te ai nei li tū lae fitu. Whawhelo e tu le ngang whaaloalo. I le whatas mai o le tamai ta ia tala beili. Talo whanama tala mālo le soifua Manuia mālo le wholau le nei vai aso. Ia e ele manatu. Ia ua mai a fo I fe au ma whaiva o le nei aso I le anga le lei ma le whatasi atu o le tātou matai le langi. Ai whaftai le mafta mai. E lenga te ia tala e whawhelo e tu fo I au tu vai to le afoa. Ua sa unua whawhelo I fo I awale au nanga le nei whale walesi. E mole tuele nganga whaftai. A o sa mātou whatalofa atu tu vai talofa. Mālo soi fo Manuia. Whaftai le whatasi mai. Mole tuele nganga whaftai. Ia ona o sa unuanga whawhelo I mai ma whamanuianga. E le ngata le sunga iau tu vai to le afoa. A o le lau te lenga o lo tātou atunu. Ia e pe o nau tau whawhelo I mai ai le ni au nanga. Ia e toi whaftai atili I le maenga. Ona o lau tau whawhelo I mai. O tātou au nanga e pe o na iai. Ia o lo tātou sui o lo Samoa o lo whaalau te leina mai le tau tua al si ufonga le tai au e ala e le whafonga I nātu o mea o lo sā tutupu o tala o lo tātou tunu I mea ua tutupu ia whaatasi ai fo I mani tala ia I mea o le aoli oli mai e tutupu o si mai whafonga tau wā lalovi tafua o le whafonga I nātu o tātou tala. Whatalofa mwhawheloa I pa ia ma le lolo si o tātou atunu o Samoa whai una mau mai whaasere launga o le tio o le si ufufonga o le tai au fau. Ia tātou ave pēle mua mea I matau tu sā I le tua mo lona fina ngalo Manuia mea uma I lona whaatasi mai le fo u tātou aulia I le Manuia le si ui o tiu te mangalo enga whai I le nei vai aso. Whatalofa ma whawheloa I whaapitoa atu foi I le pūlenga ma le laulau o le tātou le tio o le si ufufonga o le tai au fau ia malo le tawatai I ngā luenga o whenga iai ia ai alo maia o nisi nei o whaapoponga o tātou tala mai Samoa. O tātou tala tumua o le tai au na leila na te tala alo ia ele no fuanga tu tonu o le ofisa o whaalewe lave tutupu whaafosei I tonu o le atunu po o le National Emergencies Operation Center. O se tasi le nei o ati na e le malo o le atau lai uma i eifa mo maunga uma o whaalewe lave tutupu whaafosei whaapea I mamala whaale natura. O le fionga I le li pa le mia na sau noa I le sau noanga au tu o le nei wha moe moe.
o le nei ngā luenga e sili atu i le 1 miliona tā lalo na tau ma na whaatupeina mai se fesoasoani e le whale tupe o le lalolangi. O le nei la tina e tele o le a mawai e tangata lau tele o le atu nuu whamatalanga ato atoa ma le manino i whaalave lave whaafua se i pei o a wha ma fui e ma wha mai whaapea e fo i mai isi mala whaale natura e tā pena ma sauni uni ma mao ai tangata nuu o Samoa i suinga o ngonga o le tau. O le ngaluenga muli fo i le nei a le fionga i le pulisili o pulenga le fitelainga ia ulu Peace Maka Crowley a o le i tu ua lono ofisa mo le whainga pālota i le tau sanga fou. O le itu la sfurulua i le uli o le so na tāpu ni alo i ai le whaulu ino o sui whaatutu e tau wā mo le whainga pālota ia a perila o le tau sanga fou. E mai ala le taimi whaatapu laa ua lua se lau sui whaatutu ua mai o na le sitalaina mo vaenga whaapufai ese i to tonu le atu no. Se lau se fulu ma le wha le vaenga whaapufai ua le sitalaina mo le HRPP. Whapea ai le 5 se fulu o sui whaatutu mo le vaenga whaapufai o le fast whaatuatua i le atua Samoa ua tasi. Se fulu wha mo le vaenga whaapufai o le tautua se fulu 5 sui tutu to tasi ma le Sovereign Independence Party e to atasi whapea ai ma le Samoa First e to ono na sui whaatutu. O le tūpā o tamaitai o lo o tāpena mo le nei wha moe o le whainga pālota i le tausanga fou e lua se furu tolu le i tūpā o tamaitai. E tu saila ma wha maumaunga o sui whaatutu o wha maonia le komisina o whainga pālota le fionga whai malo Matthew le misio. Lona wha mautu mai ei lea i tū malo i 5 sifuru ma le tasi le tunu o atoa e to tolu nisi o i tū malo e nā o le taita o tasi sui o lo whaatu ina mai i o lātou lisi ua mai o na le sitalaina. O le tū malo sa nganga numela tasi nā o le fionga ia lo au kene te sio o lo tū lai mai ai. O le tū malo o lo tu whanga ua nā o le fionga i le sao whaapito le fionga fia me Naomi mata afa o lo tū lai mai ai. Whapea i fo i male tū malo whaleata numela tolu o lo tū lai mai ai le fionga ia le ala le pule rimoni ai afi. Pei tai la ua whaalia le komisina o whainga pālota e lua se fulu aso o le ailuilui nai e le whaamasinonga nisi o sui o lo o tālia lātou mata upu mo le lesi talaina. Whapea i fo i male whaamaoninga o sui lia ua mai o na whaatutu mai ua mai o na whaia iai le ngā ruenga o le ofisa o le lesi talaina. So le songa fua e taula sfaraile i le tas fullo o taun whaaulu i o le whaamasinonga ia tūlanga na fisilingi e mato whaiunga ia o le tūlanga o le whaangasoloina o le iloina le whaamasinonga o a fo ia o tūlanga na mtaupuna ia la e whamari tūla fono e luas fulu aso whainga ruenga e tau e whaatino vāngano. O nisi o tātou tala o le so i le whelo inga le vasenga o tusi tala ma whaasala lau ma le matanga aluenga o leo ma whale pui na mai tauina ai le toe tū lai mai o nei soli ngā tū la fono e a fia ai la au whaasaina ma fua la au whaasaina whapea i foi na whaasile sila alo i ai le komisina o leo le fionga foi awa ili i ken kael le au whai o la au malosi e le ilai se neina ua mai o na toe whaafoi mai e le mamalo le atunou talu mai le amatanga o le nei masino o ke topa. O le aso lua la o le vai aso nei na longo i nai le ofisa o leo e li i mawhai pule o le afio anga o whale atiu na lātou poloka i nai se ta vale rento ma maua i nai ni la au whasai na o le marijuana o aisa whapea i mawhangu ma me whai ngā luenga e whaunga i nai le aisa. O le tae au nei la, le u whaasilisila ai e leo, ia whala au whaasaina, ma la au marijuana, i le au whaasala lau whaapea ai, ma le tolu leo i la tau na mawena mai, i le nei whaalawe lawe. Ua tau fia, i lalo le wa ainga leo, ona o le nei mata upu. Peta i la e ese mai ai, le silia i le 5 se furu o la au malosi, e le ila zineina, o lea u mai o na toi whaafo ina mai, i le matanga aluenga o leo, e le pa ia manma malo le atunu, talu o na wha malosia, i le amatanga o le nei masina.
Ili mata upu lava lao la au whaasaina. Na whawhitai ai le komesina o leo le pa ia mani mamalu ali ma whaipule o le awhioanga o whale atiu. Pei tai, o lo mai tau ina pea, le komesina o leo mali mata ngā luenga, o lo iai pea to ngā la au marijuana, o lo tuto, pea inisi ilunga o maunga o tua maota, o le awhioanga o whale atiu. Sau noa, foi awa ili, o le o lava ia i se teimi, leo se fa inga leo, i se teimi ele e wha i loa ina. E pei foi, o le isi o se fa inga lea na mauai, mua, le tele o la au marijuana, o lo onu me la tasi ai nei sa mo i le Pasifika, i le tele o la au na mua mai leo se fa inga leo. It's probably safe to say, o la e isi malwanga i dunga yo, it's very safe to say that there's a lot more that's up there. So you're thinking, la mele o imkanga duenga i dunga yo. Well, kaka umala feko malwanga i dunga yo. You never know what came in makiaku wai. We're not going to broadcast it. Ke umako ku. So if you're doing it, just cut it off. Me fo ye le ma fo imkanga duenga ma kaka no fo ipaanga i fafo. When you la last raid i dunga yo, lenga over 10,000 plants lenga ku mainga. That's a transnational organized crime sort of activity. Which makes us think. So is it going somewhere around here? Where is it going? Ua tārsanga ina nei e leo, le mamalu o le tātou antunuu ia ngā lulu e whaatasi a wāse sā moa saonga le mū. O le tina ia Elaine Meleane Silva, ua ia whaasoa i lunga o le televise, le tūlanga no o ia ilo na afianga i le whaamai o le breast cancer. Na ia whaalia, le tā ua o le vave iloa, vave le vaai o se fōmai, ma le vave whai tong fitinga. O le vave fo i o lana ngā yoinga, ina ua iloa ua maua o ia i le cancer. Na ia whaalia, le tā ua o le tūlai mai, i le teimi o puapua ngā, o na iou a inga, o louta o lua, ma lau whanau. Whapea i fo i mali society o le cancer i Samoa. Ai na whaasilisiri ai lava ia Elaine, lo na whaatua i le atua, na maua ai lo na mapusanga. O te maai le Cancer Society, is it taua many of families? They strongly recommend families to support. Lo whaepo sao ala utala, o le support o families, o la whanau, ma support o prayer groups. Tawa I vai lo whatutua. Ai kusa o le mai ngei, na koe maa losi e lo whatutua. I o la wa tau maanga o le losalio. O la losalio, o la ukalo male moia. Na whaila o losalio male talo le divine mercy. Ai whaila o tala. O ke le manga o ke ka oko. Ha o la koe whai o uma whaia o siake specialist. Ai wha tala specialist. I don't have to operate. Just take your treatments of radiology. O le mole mauola la le tina ia Elaine, vave iloa, vave vaai se fōmai, ma vave whai tong fitinga, o Elaine ua ono sfulu iwa tausanga, le ala ua toe manuia mai, i le whaamai o le kānesa. O le so o lo whatautei ai le ta amenisanga taito o fitu, ale e kale sia e whakasa o le awhioanga o iwa i motu tele i salawhai. Ua whaingoina le nei taito o fitu o le Vodafone Iva Sevens. O lo langolango sua maalosi le nei ta amenisanga i le company telefoni o le Vodafone Samoa. E lua se furu wha au, mai tu maalo e se ese o le antunuu. Ua malanga atu nei i le motu tele i salawhai, mo le wha moe le nei o le Iva Sevens. O lo awai atu foi ma le au siampini o le nei tausanga i le Samoa National Sevens, le au te patasi mele i tu malo o ale pata. Ua whaatu mulia atu foi la ale motu tele i salawhai, ia i la tō le au tāpuai, mai uporu nei, pe tai o lo finau malo si foi le tamauli mai sale lolonga, e le te tau lava o na malo se mofolau, e te tau lava o na nofo le ipu i to tono sa vai. O le awhai o toi fo i mo tātou tala i le nei vai aso, Manuia tele le tāpu inga Samoa, whasoi fo ia ma ia Manuia. Le fionga ia taua lalo vi ta fua. O se sui o le nei o unanga o loo. No pia i pea ma papa au le tātou tunu ia o loo fitai tunga i le awa wina, tu whaatasia ma le whafonga ina mai o tātou tala mai lo tātou tunu.
wala fo il fa lau teleina o le tautua al whare wale se siu fonga o le tai fau. Tonu la o le nā ua manino, longo maua le mai i lau tau wha fonga ia le tu ina atu ma le moli ina atu o tātou tala e pei o nau tau wha fonga iai. Whai unga o le nei vai aso i lau unanga taua e mole atoile anganga wha aftai o na o le ngā pātia foi e te nane foi o le whitai tunga ia i le tautuaina o tātou tangata e ala i le tātou au unanga o le whare wā lesi o le siu whonga o le tai o fau. Tu mau pēr le maftātou o le nganga o le tua ia e wha o Sofia i pēr lou soifuanga lue i le au ngofie ia e ala i le tautuaina o lo tātou o tenuu ia i tala e pei ona e ngalue ina ma e whi tātunga iai. Manuia tele le weekend ia i tainane whai o le atu i le sāpati o lo mua nei a lo whatele atu ia le tātou au unanga o le siu whonga le tai au whau ia i LA, California nei. Ua whaafei loa i mai le au unanga ma le tautua i le nei fiafi e le tamaita i a tala peili sa unuanga whaafei loa i tala mo le toile nganga whaaftai ia o whaanaunga fo ina o lo i o mātou loto mamanatu ina ia tausia pea e awanga le lei o le tua ia loutou soifua ia o tātou mafuta i pea e ala i le porkalame whai pea i le aso mo le aso mai le i titi le nganga whaaftai ia ona o le langolango mai tala Manuia le weekend ia mamole atu fo isa tātou peselea ia e to vai foi ia whai isa tātou malolonga ia mawha wai ia tāanga ese foi o sau nuanga ia le tamaita ia tala peili ia o Marie Alosio ia mawha whailoa ia toa ia sese taupau ia e pei ona mafuta mai le nei taimi ia usi mai lar whafo. Tala ia tunu mai ima o Fai'oa i solo peoni ti apolo Le saina i le girl e ane o Fefele ui foa grama ai foi mi Filipino China o China, Korea Le lalo langi uma ua lua pulea Le lau ele fa pele ea Ese lua mea pole se fulua Oile malo vai sau fuanga I nei mausaina mana fali ulua Wa tau ngata ole soi fuanga A o tau o oloa wa fai meilunga China, China, Korea Le lalo langi uma ua lua pulea Le lau ele fa pele ea Tantena ese lua mea pole se fulua Tea e muli a tulaba Le saina le saina fo i o O tumu ai o lo taulanga E o lava i whanua ua o ai kama China, Korea Le lalo langi uma ua lua pulea Le lau ele fa pele ea Ese lua mea pole se fulua China, Korea Le tau whaavale anai o utangata Se whai whalele I mai o lua mea O te ita tuli atulo masinda kamela
Tūle me tātou taimi le ni vaenga o le tautua whaawau o le siufonga le tai a fau ua toi lua sifuru maritolu ni minute o na tā leo le tūlai malu. E pe ona utou whaafonga e tātou tala mai Samoa. Me o loo ali mai pea i lea taimi ma lea taimi. Por kalame ale malo o tūlanga e sori ngā tūla fono. Ia o vaenga e pe e atangia mai ai e leilo pe tate ata pe tate whaafifea ea. Ia ai o le whaatasi mai ma le mariu mai o le talenga ia li o purusau reo poa mo musu e whaafeilo e atoe le nganga whaaloalo. Ia malol so i fua Manuia i lau tō whaatua. Le fo i laua e whaafeilo i mai mo le atoe le nganga whaaftai. Malol e pale i whia o le niva i aso leo. Ia o le atua ana ia a mataina mwhai wina le Manuia ia tātou vi ia pelo nā ngalelei whaaftai o le nai Manuia whaaftai le whaatasi mai whaaftai le whaafeilo i mai ia Manuia le weekend ia tainane foi o le aso sā o lo tapena i ai lenga te leo le whaafeilo i atu le tamai ta i alu isa wha mausili ia ua mafuta mai all the way from Seattle, Washington tā lo whalama lu isa ma lol so i fo Manuia whaaftai le whaafeilo i mai. Ia e pea ona tātou whaalongolongo mautou whaafonga i li poti o mea o lo tutupu i Samoa. O nisi foi o mea ua mai ona tutupu. E pea ona iele manatu. Tātou te fia i isi tala. Tātou te wha u i isi tala. Ia, e le mai loa voi pole ale le tonu i o tau finangalo mo tātou manatu nisi tala. O lona winga, o le mātango fia le au, o le au nanga le awhianga ia taua. I le tā tasi fo i lei se i tū ai ngā tala e. Ai mese la ia si tina le, ua matua tele le soifua le tina. Tātou te ofo i le lofa o le atua. O le H lea, ai maua i tu ai ngā mai le pipisi, ma mai whainga tai o le soifuanga. E whainga tau na o tātou whaamao nia e o no toe tūla i mai se tūlanga le lei. E whaauta leanga le lei ma le lofa o le atua. Ia ma le ta i alala le ua lapata i nai, tātou uma, leanga le na o le i tūpao ta mai tai e ngase ngase i le ngase whainga tau, le kānesa. Se le tā ua o le taiala lea, ma le sona lea ua, a mai e le fo itina, ono sa furu ma le iwa tausanga. E o fofongia, praise the Lord. Vave, i mea umala mai tolu e pe ona whaasina mai. Vave ona ail fo mai. Vave ona tonga fiti. Ia, ma le tatalo e le au noa. Tūlangana. Po lana vale e ka le sia tātou te tāpua e ilo tātou tua manu malo, ma le tua mamalu. E o tātou wha maoni, e tali mai la ma le tua ia i tātou. Wha auta e le vaila aulena, wha o ngaele. O lona wha tua e ala i lana losalio, ma lana te talo o divine mercy. Se le mana ia. O lua ma le vave ona maua le whaalinga ua maua le kānesa. Ia, e se le mana ia o le li poti le fō mai. E le iloa le fō mai po le ase vaenga e alanga te tauai ona whaise tau tonga. Se le matango fia o le tala i le whai unga o le ni vai aso. O le whaamaoni e tu ina atu mea tātou te mana na o i le atua. Ia, ua toe, whai maile mau na o tātou na o tō whaafonga o mai eima tātou whaalongolongo i. Na tau whaavai alo na whaatuatua. Ai, masaloa ona o le manatu o le tamaitai. E lea o ngā o na whano i se vaenga e le i fina ngalo le atua e whanu ailo na soifua.
Lena mafua ia ona toe whaamaoni ma loto tele e toe whatu ilo na whatu tua. Tapalo le losalio. Ma le tatalo le divine mercy. Ave ato i eil manatu ma le loto atoa. E ave eile whatu tua ile atua. Le la ua mori maude foma. O te le iloa Mrs. Silva po le ale me a laiuna ta oto. Ma ila le whaamalo longa le. Sil tau o le tala. Vi ia le atua. Isi tala e peo na tātou maua. Ia. Whaafetai o le naua mai a fo isi tasi o ngā luenga tele na whea ngai ma le tātou malo. Ono miliona le tino i tupe. Na ia wale mai loa po se loan, po se grant. Na vatu e le whale tupe o le lalolangi. Wha ngā ioi ai le whale tūtu tonu le nā. Ia o le le ale ngō le whale peo na tā ua. Operation Emergency something. Tūlanga whapena. Ina ni i wangalo e tau le. Ia o le whale lava e su e inai ma ilo inai ma mata i tu inai suinga te tele o le tau i nei ona po. I ona vave lolea o na kiliva la pta inga. Fautuanga i lea tunu ina i tā pena pena. Lea la ua mai. Ia o le tūle lei. A tina e mele lei mo lea tunu. A o le fesili. Ia. O le fesili a lea tūla i mai le nei taimi. A o whea ngai ai ia whelu i ta inga o manatu malangona i le aliali mai o whaale tonu te tele i le tātou whainga malo. Na iei leo le manatu e tupu pea. Ai se a lava ua panuu umai nei ngā luenga te tele ma nei ngā luenga le lei. I le whaai ui unga o le paia inga. A manatu la i nisi o saunuanga o le tātou taitai. O le a ua tino mai e moni. O le lātou campaigna le. O a lātou ngā luenga. A le fesili. O tupe ai o lo whaatino ai ngā luenga. E mai whea tupe. O lo o la langa ai ngā luenga awa le saunga le mūma le nofo le leio le atunu. E tu sāponi tupe wha ai tā lafu. Tu sāponi fisoswani mai atunu o te tele o le lalorangi. Ai leanga o le tele a o le mea. O tupe a le au whaila fonga a le atunu. A le ala e wha upu mai o mea nai whai e campaigna le tātou whainga malo awa le pālota le o le mai. Fili fonga mafua i ai le tofa ma le wha utautanga. Ai se alava e le nei taimi. E pe o le sina tala e wha tau i ai le wha upunga se o mea kake leilo pe kake akape kake wha pe i. Te iwa mai vasailo taulu. Io o na o leo sata fuafuanga i nisi tūlanga. Ia pe te iwa furu wha fua se e iaro ka loko. Whaisi si vaenga e le whetau i ma le fina ngalo le atu. Taluai nei a mionga. Io e. Tū mau pea o na i o tātou lau ele la au whasaina ma le ngāo siaina o pauta whasaina. O le fesili. Ai se a ule mawhai e o na tape ma whaamuta le anga. Io e sa o le leia tala e se le matango fio le mau o setina ai a manatu i ai tausanga e le tali tonu tātou ia ono le alofa o le atua e pe whapena o tātou langona o no i tātou o tangata a o le sila manino mai le atua i le mea o lo tupu le tangata lavaia o lana le nā ma tā whaioi ma le loto o le tangata o lo po ia i se ngase i le la pale whenga iei me le lofa o lona atua. Ai moni le leitala, se le mānei o le moni mau setina. O se whawhangu fo i mo i tātou uma. E whawhelo e atu le whatasimai o se uso ia niko, la uru lo whatasimai.
whaafteitele lava mo le whaafeiloa I mai. Ia, o tonu o le nā ua pa uanga o whaamanuianga I lo topi tonu. Ia whaaitete, ina nei te ua po ia oe I se furu kolokolo. Ele le ia pea e furu savarivali. Ia, e furu kolokolo. Ia, olo na winga. Ia e leo toi mamao le ambulance e lua feilo. Ai whaitete uso. Wha mole lava sua fuina. Po le ale e mawhai ai na oka ni miti afu. Ia, wala au mai I le whaatonu. Le fionga ia tuila epa. Ia, e watu ai le ta iala. Ia, mo le tūlanga e pe una e finangalo iai, ai whaaftai. Whaafilo e tūlanga whaaloalo. Ia, I le mafuta mai fo o se tasi fo o au na whaasalalau. Tau tuaina fo le tātua tunuu. Ia, I le aio sini Australia e whaatalofa atuai. Ia, I le whaatisimai o le whatalenga ia tapunuu anga vale, maa lol soi fua Manuia tapunuu. Ia, maa lo fo ngā lulue le nei aso, e tanane fo le nei vai aso, lea ua tātou tō ai taunuu I ona si ui, maa lol soi fua Manuia. Whapea fo ona, whawheiloa ia tu ia ro pati fui ava, ia maa lol soi fua, maa lolo le lange mama ro pati, anga le leile tu ai fua fuanga whaaiu, o lo o whianga iai le nei vai aso. O le facilitele le nā, a fua iai I square foto ma square maila o lo tātua tunu. E ke le mamau ai fiki. Ai le omia, o sea o tato e mau se tala I ni tonga maruana I fiti. Ia, ai, e tate musu fo e so na lafo se tala I le pa I o le afio anga langa I le o tangata uma o le afio anga o lo tupu ai le tūlanga lea. Ai, matua I matautia a whaila le fesili ai se a ua filifilia I nei tau le lea o le atunu I le fo ia fioanga lea I tu a ngā pisinisi a wau le memone a le pisinisi e wi ono se la au e whaasaina ai e tele se tamau a inga e mawai pe a whaatau. O le fesili la, ai se a lava e la langa I pia mana tō I la tau e tusa po o la tau malama I le onga o le whaasalanga. Ia, e le aia se sitala, e mawhaiona o tātou tu ina e whai matali. Si tia pe I lunga le taumata o le soifuanga I Samoa. E le o mawhai ao na si tia ni whai numera ini whai numera le lei e maua ini tupe e totongi le lei ai o tātou tangata whai ngā luanga. Anoa ia fuo wha ele leanga I whatoanga. O le to telefo I o le au whai whaatoanga I Samoa. Ia o sa ilia lava fo e nisi o fioanga, ia po nisi fo o tangata o a fiompapa au New Zealand, Australia, tena ne fo Amerika. Ia ni awala e Suasua ni e lau mai ai I nei atunu o fuofa ele leanga o nei o tātou tangata. O le isi lai tu o le tupepe a tātou tala noa I ai. O lona winga, e leo lava maketi o lo tapena e lo tātou malo. E tali ai le ngā pātia ma le olo ia o nei tātou whaiwhatoanga. A tono o le mafuanga foi lea. O le na nau pea o loto nei talavou, ia po nei foi alii. I tu ai ngā pisinisi ia. E tusa lava foi po le ale onga o whaasalanga ma le umi o le taimi o le soifuanga e saisai tia I tu la fono. Ia wana nau lava iai. Ona o le tūlanga le na. O ni fesili te tele tātou te tala noa I nai ma tā upu whapenei. Ia. O nisi o tala, ia. E pei ona
tūlai mai pēa ia le atina ena o le taalonga lakapi tutonu o lo tātua tunu. E ala i tausinionga le wa umatu ia taamilisanga ma tausinionga le iuni lakapi. Ia le lai pei fōringa mai o le taamilisanga le la whatinoina nei le weekend i le malai o i fwoi le ngol pele nisele na pele tānie wha e te wati. Le Edward Park i nai iwa i le whasale le anga i le motu tele sala whai. O le a whatinoina ai na taamilisanga taito fitu tupulanga talavau o le kalesia e whakasa. Ia mai o lo te tala fo i kalapu fioanga e fia awai. Pe ilau le nau masi e tuaile siampini mai le matamatangi o tama o le alipata. Ia tofo fo ilo lantou malosi. Ia ile fo i taamilisanga. Ai maua fo i whaamatalanga le saunuanga le tātou whainiu sila fionga e taua e le o tu mamaina fo i tama o le motu le whaatalinga mai. Ia malalatou upu. E le ai lava se moa e folau atu e luatu vivini o latou malai. E moni lele, se le makongo fio le anganga. Moni au tau sinionga. Ia ai o le anganga fatu malo le na. Ia o tātou tangata. E maa lia i ama matango fie se taamilusanga. I le anganga e whaatino pea i tūla fono le tālonga. Na mana ia leo le mai moanga le atunu. Ia, ma le mata i la tō le amoli mawina se taamilisanga whapea. E se le matango fia. A tono le nā ua maili o le numera e pe ona momoli atu. Ia awala fwoi whiutana inga o vaenga e pe ona e tālo sanga iai. E whawhela in whatalo whatu ia se usole ia malai tolu efu. Tonu i nei te iwa se sela tau mate. Ai ele manatu o le malai tolu lea sa o tātou wola whaatasi mai si o tātou pitonu i lalo le maunga o vaia. Tanunga manono ma papauta i la aso. A whai e monia te whaatalo whatu. A whai fo ele monia ma se sela o tau mate o te whaatalo whatu pea. Whaaftai le whaatasi mai. Whaaftai le whaafelo i mai. Anga le tu e fuafuanga. O lo fia ngai ma oe. Ia. Tu atu se sia tātou pesela. Ia kako ke fia atili e pia le whae ungo nei vai asu. Te leo tau sanga sa ili pea o e la tau sala o longa lo o nei tangata le tau mawhai ngai so se awala le o se miti po te Manuia o le alofa o fai tino a faalia tau tu mai o tafa o le alofa ma ana fauna o tanu le faa moe wa ulava nei moe mana tuna wa amatu ma o te leva ai e whaato sina mai o nofo mama whau le tu ina nau e to ina loai le toa moni e pule o na loto le
whaamaoni to I lalo ai o le ti apolo. Tautu mai o tafa tafa o le alofa ma ana whaona wa taunu le wha moe moe. Wa ulava nei mo oe. Mana tuna ua amatu ma o te toe fia. Whai atu e pa I maia. O oe lava moa u. Eini ufi watu tupu le wha moe moe ua taunu u. O tā ua whaapa ia ina o malili e umaaina. Mo ngā moa sao sau Ia manuia ma ia ola o se whanau. Tautu mai o tafa tafa o le alofa ma mana whana wa taunu le wha moe moe. Wa ulava nei mo oe. Mana tuna ua amatu ma o te toe fia. Whai atu e pa I maia. O oe lava moa u. Pa I maia. O oe lava moa u. Nisi nao tama mātutua o le musika lo tātua tunu. Te lainga ia whesola e wili tā vita ia ma le pese pe o nau tau whaafonga ma iai I le nei vaenga o le tautua le siu fonga o le tai au ai o Long Beach I te tonu o le county o LA ia I le Setu o California. Tūlai mai tātou teimito e tasi le minute o na tā lea o le tūlai valu. Whawhelo ea tu le whatismeo le whianga a leota mata lena are fōsio pau. Tālo whalapa. Mālo soi fō manuia. E whaaftai tele lama I le nganga whawhelo ai. Ia e pe ona e whawhelo ai mai foi. Ia sia mātou au nanga I le nei pō. Whaaftai tele lama. E toi whawhelo ai mwhatalo whātu le pa ia o le atunu. I vaenga ese o le au nanga o lo mwhaion te tala atu ai. Mo le pa ia o Samoa e fia mo le mawina ma lango mai lungo le YouTube o le Facebook Live o le Instagram ia whaatasi e ma le ape pe ona saunia ia awal tau tuaina o loutou pa ia Samoa toi whaatalo whaatua I le ngā whaaloalo talo whalaba mālo soifua mālo le whitātā poi mai ma loutou whitā whaafonga ia a o tau tuaina loutou pa ia e le nei au nanga. Whawhelo ea tu le whatis mai o le sunga ia mika ana mani. Whatalo whātu Connecticut a Melika USA lau whionga zoi foina whaftai mod pakalame ma masalo pe senga mātango fie. Whaftai a mika malo lava le nganga whawhelo I mai foi. Ia e whawhelo e tu foi le nganga whaaloalo. Le whalua lesi o le siu whongo le tai o fau. Whaftai le whatis mai. Lenga te leo le whawhelo e tu sunga ia amu a mani. Amu sa ena ngalu mo le mana. Ma lolo soi fua manuia I lau sunga amu. Ia whaftai tele lama I le whelo I mai. Whaftai foi le mafuta mai. Leu so ia malai tolu e futa lo fauso e moni lava fia lava o toi vai atu o lo manuia pea lau sunga fa manuia le atu e lau porkalame ia fa aftai tele lava e oi ta maiti o tamo si o matou nu ka mo le a vai talo fai ia
alo fangia fo ele tua lo soifua tolu a lava faiva ma ngā luenga o lo ngā lulue ai ia o le tua lama tātou te to manga iai ma mawai lo tātou malosi a me sili fo o le nai manuia o ele uso ia whaaftai le whailoi mai a o tātou iai pēla i tūlanga o le tātou porkalame o le anganu. E peia o na watu le fesili le taimi o sina fesili whaatei fo ile toi langa i lunga manatu. Po la se sila fia e pe o na tā atu pesenga whaalanganu, whaatunga whaalanganu. Ia, o le fesili fo ile pea ua tolu whaama sentalwai na utu ina atu fo. To i titia nisi fo ina mate mai. Ia e tauau na toi whaatei ma toi whangwai lo tātou ala la whangai le nei po. O le sila fia e fia vaenga o le pese, o au fai pese whaalanganu. A oa fo i ngoa o ia vaenga. Whaamatai moni le mau a toi ina na mua. O vaenga ia o le au fai pese whaalanganu. O vaenga fo ina o le launga o tu la whane Samoa. A oa vaenga o lo i tutonu o pesenga e le maua i le launga. A oa le ni vaenga o le launga e le o maua i tutonu o whātunga whaalanganu ma la tu pesenga. Po le ase whina ngalo iai. A whape tau mawhai mai si tasi ia vi i le atua. Whawhelo e atu i le whātasi mai o tumaita ia avina tau inola. Whawhtai tele a aniva e tu sai o le whawhelo ai mai ia ma le mafuta mai. Ia, tātou toi tātala noa i wingo le tātou porkalame le nei po sa afi o le Fai'oa o le porkalame whalanganu o le si ufonga le tai o fau ia pe amai al tātou pesele. Talo Fatene, how are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Live a life along, show leo Manuia, Tini e Sauia, say A Le Fai'oa, South Setu. Ti la tavale ma fa longo bese ole radio South Setu ti la tavale ma South Setu eva ne o Manuia ole aso wa ila ole sami Jenny is you're my only honey. South Setu ever to ifang a tongo. Tamai se fa ili. Ta fia fa longo. South Setu ti lo tavale. Ma fa longo bese ole radio. South Setu ti lo tavale. Ma South Setu eva ne o. South Setu ti lo tavale. Ma fa longo bese ole radio. South Setu ti lo tavale. Ma South Setu eva ne o. Talo Fatene. How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Live along. Show leo Manuia. Tini e Sauia. Say
alofa mai Sausa ita Tia lau tavale Mawhaalongo longo Pese ole radio Sausa ita Tia lau tavale Sausa ita Eva ane o Sausa ita Tia lau tavale Mawhaalongo Pese ole radio Sausa ita Tia lau tavale Sausa ita Eva ane o Tūlai mai tātou taimi 7 minute te ainele tūlai valu. Whatalo whātu i whatasima yo I lai whaamita. Ia, olo o whatasima ma futa mai Brisbane, Australia. Lo lawan soi fua Manuia I lai. Ia, moni le lei lau tau mate mai Luisa. O le pese peo nau tau whaafonga mai ai. Ia, o le whaafiafianga le na ia mai le sunga ia tuk ngaleai. O se tasi fo I o tama matua o le musika I lo tātua tunu. Whawheloa ea tu I le whatasima tu mai tai ana well o Setu Santana. Ia, o lo o mafuta mai San Fernando Valley I California. Salo o malulu o tau ano ba. Iwe, ia, whaftai telea. Thank you very much for tuning in. E pe o le fesili na tu ina tu Luisa. E pe o le ase sila fia. Ele ngata fa ele na Luisa fo. To te lenga o tātou au mafuta. Fia o fai pese I a vaenga o fai pese Samoa. Ai pe moni fo I mau o lo tau ave mai pea. E tutusa vaenga le au whaingo vaenga o le au whai pese Samoa. Ma vaenga o le launga le tula whale Samoa. Ia. Pe fōlinga mai whainga tau na ngā waiwhina ngalo e Suasua ni mai le tātou mata upu. E whawheloa ia tu I le whatasmai o le whatalenga ia te vanga ma ilo sioni le amasa. Whawhtei tele lava te vanga e tu sai o le whatasi mai. O tūlanga la o le sauai o whai pese Samoa lo tātou atunu. A whapea na o le tūpā wai o na po umawai. E ia au whai pese whaapitoe ta ua o whai pese ali ma whai pule. Ia fio anga te tasi sa tele ai le tu e pi aso o mawai mo na po o whanu I whatunga whapena o le mānei ai o le whaalongolongo. Mo ia no tala I titi mai le nāwai taimi. Ai ese lo fia te whaalongolongo ia. Ia e alu foi o te whaalongo atu. O le whaafiafianga le nā ia mai le komiti tu mama le afio anga ia ka umisengu. A saula whapena a mai na o I tu tino o se afio anga pe o le whaateta inga o ali ima whai pule. O lona winga e na o le tolu a leo e mātele iai le tau avenga o le pese. E iai fo inisi afio anga ua langona ai ua wha leo. Ai pe ai o le talana no ta maua I tūlanga I no ua whai fo I research I. E wha pea o pesenga li ima whai pule ma lanto o whai pese. E na o le malu o le ato ia ma le usu maulalo. Ia. E te le ala ina ave le tūpā o taulelea. Ai ese fo le si ufofonga ma li o au ngata mai o na po umawai. E se a o na toe maua e leo o aso nei.
a wapo o aia se tangata matua lava ta te vai atu o ka se tino. Ai a pese mai, amtua i o tale tali tonu ai le leo la e pese mai ai. E pese mai le leo o loto, vo i lea pese o loto maulalo, o loto whaatama. O le tele foi au fai pese lotu ia fio anga i aso i ona pou mawai. O le tu pā o ta māma tutua e tena, e no foi i le vaenga o le ato. E se le man lie o si ufafonga o la au mātutua e laso. E whapena foi la i le au fai pese tu whaatasi, po le au fai pese na ufale tua ma tausi msa o ao. E na ole o lotoa, ia, ma le malua ngai lo makukua, o le au i o malua ngai lo mātutua i nā taimi. Ia, ma le leo usu a le usu mawalalo, e le leo i, pe o le i wha au na pōnei le, e wha sa mo o le i, ia, a o le soprano i le wha peltania, i le ngoa lava o vaenga au fai pese nota. Ai a au fai pese tu wha tasi loa le fioanga. Ia, o le nala e mawaile o loto, o le usu, o le ato, malu. Ia, manita mai ta e maua lulunga atu ni o lantou si ufafonga. Na tau aveina leo le whaasala. Le leo le whaasala. Ai pei ala e tau tele anga i le o loto. E ia iani vaenga o le au fai pese e whaaoso ai e le whai a waluma. Ia, whangai fo i lunga le leo whaasala. O na whai leo vaenga o le au fai pese Samoa. Whaasala o le ato, o le usu po le oloto. Ma le whaasala. Ia o le wana, ona pōnei. Ia, ua filo ai mare i. E le aise i pēsenga whaleanga nu. E le aise i. Ua nā o le whaasala lava ma le oloto. Ia. Ai whai mai le mau. E tutusa maenga o le launga. A le tula whale Samoa. Ma pēsenga whaleanga nu. Ma le vaenga o pese whaleanga nu. Pese whaleanga nu. E iei le laulau siwa. E le mawhai o na whai se laulau siwa e se launga. O le laulau siwa wha launga le tula whale. O le folasanga. Peo ina. Ia. O nā lulolea i pa ia. O le autu o le aso. Ia. Ma tusala o le autu o le aso. E watuai ia. Ia pa ia ma le fitai ai o mga vai o le mafuanga po se pese na wala ulia. E talai fo ina ngafa e aveita e au. Fola sanga tae au pa ia ma whai ana e ave le pese. Whala unga o ia vaenga mai o iwa o le launga wha Samoa. Fola sanga ia. A whaatulanga mai fo ila wha ona pōnei ia vaenga o la whai pese Samoa. O a tuula iai ma le oloto. O na lima lea. Ai a tuula iai i aso nei i le fola sanga i le launga wha Samoa. O na lima fo i leo vaenga o le launga wha Samoa. Fola sanga, ava, whaafitai, o pa ia, o whai ana, ia. Ma mawha mai ele i tua ma le wha matafi. O na lima i lole. O le laulau siva i pēsenga ma whaatunga whaalanganu. E le maua i le launga. O le fola sanga i o pa ia o le tae au fsil wha i le launga wha Samoa. E le maua i pēsenga whaalanganu. Ta se are taimi e ave atoa i pa ia. I tutono o se pese. Peo vaenga na. E au na tau fiau umaya pea. Ia whaatulanga na. A o vaenga lao le launga le o sau i kusi aisi i whai launga. Ia. O le maule na o le o ta tilo atu i tusinga aisi whai launga. Le ongoa i le fiku. Ia po le valu fo ia. Vaenga ua vai i le launga. Ia atonu e moni fo. Ona wa ese fo i la aso. Ese aso nei. E pei o
O le tau mawhai pe o lea ngā tupulanga ma lea ngā tupulanga. Ina ia wha mamalu. Ia ma ngā ia ma tau ave pea le tūlanga māua lunga ma le mamalu o le launga wha Samoa. Ia e pei e wha pe nā i o la tau manatu mo la tau finangalo. Ua mawhai e o na vai se vai ngā sātasi mua. O na lua lo lea. O le o toi tū maua ia mea ina i o na po. Pea upo e masani ai. Fuata malo na lou. Tai malo na taanga. Vaenga nai pi una iai ina yaso. Ai, mo le tau tultulo ina la o le tātou mata upo e pe on talino ina i le tau singa o le vā. Po le ase fina ngalo iai. I le vā na tau si faa mamalu mai au ngata mai i taimi umamai. Ma le taimi nei. Faa mata o toi eise namu sa moa i le tau singa o le vā i aso nei. Maso umamai. O se tala e faa tupu manatu i nā. Tātou a maia le ai ngā tautai. Se o tātou mata iai. I le kerisiano o le tausinga o le nā vā. Ai sa iai fo i nisi o le ai ngā tautai nā o na pou. Sa iai o lātou langona whaapito lava na o lātou. E whaapea sa ili pātu le isi tautai i le isi tautai. E longo fia le tautai le lei. Le tautai whaaloalo e le lei le tausinga o le vā wha ngā tautai. E matua saa i lalo le utu. Le nai mafua e o na maua se isi upu. Ua sa saa whaoti le utu o le whaimea. O le upu whaimea. O le upu le nā ua sui e le veape. E whaasino a ngā i le tautai. O le tautai, o le tangata e ngafa ma le whaa e ina o le ngā te whale. E whaangota ina ia le sosia ma le tamau a inga o le atua na tu i ina e tua i e le tangata soifua. E ilongo fia la le tautai e wha alo ma tausi mamalu i le vā ma le isi tautai. E le vā i lia mai kokongu. Wha ala, o le pāle te manaoi. A whai mai la le isi tautai le sa ili. E iei se isi pā, ia ngā kuule i o le pāle, ia e koe au kango i kokongu, se i mai. E ilongo fia i nā whai mai, e ilongo fia i nā le tautai ai u. Le tautai e lei loa, tausi le vāno nofo le lei, wha tautai. Ai o le tautai le lei. A wha pēa o a vea le tingi pusa lea e whai mā utu. E utu iai to tonua u me whai ngā luenga o te wha ngotai. E matua i sa saa i lalo. Sa saa i lalo se tilo mai lo uso a tautai lea e sau e no no pā. Ia ona filifili lea. Ai longo fie foi le tautai le lei pe e iloa aisi. A luatua e tasi ale pā na luatua e tasi lava. Ua nā o se pā lava e malie lea nāru e saili. Ai awale toi momo o atu le isi pā. E whai mai o i nā e longo fie le vā whea loa loa i le lei whi tausia i ai le vā wha a inga tautai. O lona winga, o le matua kerisiano o le nātu. Ua matua i lau umamai i lalo mea lofa le atua leo te nofo mau. Se isa ili e se mea, o lo no mai e lo uso a tautai. Awane ngalo, e iei upu e whea ngai le lima mea ia. E a au nei, ai a o e tai au. E le ilope o tai au, o sa ili pā fo i le na sau i a te au. A o aluatu la sa wha apeo na o piki mai ta tasi tu tonu o la utu. O le mea fo i la renga e make whekai ai. A walane i o mui. Leanga o le mea te fuaina atu. E toi fuaina mai. O le fuana e luruina. E te sele ia. Whea ngai le mea ia. Tu wha a Samoa
e ala ia na tū ma na anga e mamaluai. Ma lea o onga whakersiano. O leisi vaenga e wa o filifilia o te mai e lango ailu manatu i le kerisiano o le tausinga e tamali i o na pō mawai o le vā lea, o le vā whea loa loai, o le vā tapuia, o le vā e le mawhai o na ulu i ai se mea e le lea, ona e wha alo mai o, e wha alo atu fo i nei. Ia, ona tapu ai leo o winga whapena. O le tū maleanga o te maia. O le tōnga o le ietonga. Tōina o le malo. Lea e a lalanga nei ma whape mai le suenga o le saonga o le ie. Po le ane me ua whai ngoai o le ietonga pe a whai o le ie Samoa nā ngā i tonga toi fo i mai tonga sau i Samoa. Ia, o le maua o te langolango ina ea uia. Ona e le whapea na mafua na whai ngoa o le ietonga. Ona o le ie mai tonga. E mo ina toi a mai tonga. Ai ona o le ngangana ina po le lafo ina o upu o le tātou ngangana ua le atoa. E pe ua mafua ai ona tau iaisi na vala lai titi. Ona ese ai leo manatu ma tau mawhai e sa ili po ngā whea le sao. Ai a manatu i le upu e whao ngā pe a fesu e a i le tonga. O le upu lea tō. Le mafuai. Ona maua le upu lea o le totoma. Ai o le upu ana whao ngā ina nā o ina mai ai. Ma tu ngutu tu talinga mai o tātou tua. O le tō. O lona winga. O le i e tō e tō mai i la. O mai foi ia sasa e tō atu le i e na ta oto i nei. Malanga ane matu tō i ai le i e na teu i oi sasa e. O lona winga. A si pela la le upu e te tau na e lua o tōnga. O ie o tōnga o pa ia ma mamalu o tupu ma tamali o le atunu. O ie na tō mai o. O le whaatino ina fo o le aminga o ie po o tō maanga i o na pō mawai. E esele whaao o tia loto pe a toe manatu i ai. Tui wha mole se i. Vane au comments. Yeah. Yeah. O lo whapea mai Nikola ulu. Taluai sa o misia le sa afi mua. O lau lako pongi sa pea. E moni le saunoanga. E masani na o pese si o mātou nuu le mātou fale. Ai pe na o le tolu ni tina ai tumu i toi ina. Ma tau le lea. Whai atu ai fo. Ia malo. I oe. O angana au whai pese i nao na po. Ia ai a whapea wa mafua ona to ai titi le tu vai o tina. Ia ona o le fina ngaloa o le mwhai pule. O lona winga ua piki mai ale mui a. Ini tina e au le whaasala. E tau ave i fo e tinana le o loto maa ua lunga. Ia e whaao no mea ai le usua ni tau le lea. Ia ma le ato to ina. Ia ma le malua le au mātutua. Ia o le fo ila ua mai le whao tautanga le fitalai ngai ali o. Ia e pule ale matai le au whai o vaenga o lana launga. Malo. I oi. O le saeana o whai ngā meri. Ua maua loa lo tā wanoa. Pule a ka ika le ua iei le fola. Ai malo. Mātango fia le whao tautanga ua te tala mai. Whaftail Suasua ni mai le tātum tā upu. Ia o tūlanga na.
O e wha o tia loto ia le Fai'oa ia a tamali i o na po umawai tō mai ni ie ia mai nisi fo i o tamali i po ni tula fale. O le mea matangofie e sea e va ai i se tō maanga pe a fio se isi tamali i tō mai le au afa mau se isi tamali. E tele aina o matawina o taimi o le vave au. O te whaamatalaina le tala le nai le isi fo ia o porkalame. Ai whaaluaina mai e le fionga le whaatonu. O na sa maua fo i le taimi o le iti ma le tala vau o lona fo i soifua. Isi o na a inga i pai tū i lo lantu o fio anga i sapali i salafai. Tu lou fo i ta ua tūlanga maota ma mea sina a inga. Ona o le tau whaapulaina o mata upu. Lea lae e mau tutu fo i le fina ngalo o le sunga i le usori i le male o tua i atu le epa. I le moni o sio fo i manatu. Lea ngai ui aina e le i matai sio tama. Ai sa whae iai le tūlanga o le matai i lana ngā luenga sa tau sia ai le kalesia. E ala ilo na tofi whaafaife au. Atawa aila i le malanga atu ma le a whea o le whale o le ngā luenga. E nisi fo i o tamali i po tula toa o a fio anga na ngā lue ai si o tama. E o atu le taimi o le vave au. Au le isi la mea tāua. Na o maua mai ai ina. I le saunuanga ma le whaamatalaina mai fo i e tuila epa o le mea na wa aia i ai ina iona tua. Se i taua tuia la se tō maanga ai le ai se ia na iona mātua. E se leo o tia o le tūlanga le nā. E le mutai ina le ai. Ai sea. Vi a va. O le no nofo whaatamali tonu le nā whaasamoa. E i loa tau ave le vā whea loa loai ma le isi tamali i o le fioanga. Po le tula toa foi. Sau i nā foi i la. A o le mea tāua. E va lua ai o ma manatu ma le sunga i atu i le epa. O tele iwa ai nawa i taimi tō maanga i watu whaamave au i lo mātou whale. Tele iwa ai au watu tō tasina o le toia ina. E o watu whaatasina ma le tina ma le lo matua. E se le maua lunga o le anganga o tamai na o na pō ma tina i na o na pō. Fai mai tula epa e se le o tia i a te o nana. Langa o tele e mo i fo i wha manatu mea tula epa. E no ta maua fo i awa onga nei whai a onga na awa. Ina ngan sa mo i nei a onga fo i sota sa tauru whale ta ita iei. Ai na o toi manatua i na ua wha manatu mai i le whatonu. O mai na fo i la. Ai o le a tau mawhai atu le lo matua. Nga ole urunga li ile koi inga malonga whare kua le nga o mai kokoma. Ai sa vali tua au tula e pai to toma fo. Se va ai le maua lunga o le tausinga o le wa. Fata mali. E faa keusiano. Nga lue mo lo uso a tangata. O ina o lo o soifuai. Le soifua nga lue o le atua. E whaatino ai, lo nā lofa. A maua maila, o na momoli lo lea. Lea sau wa ai tō onga o le mālo i nei aso. Sole, sau. Ka moe aku i la e le koe inga. Mua tutuli i eita maiti. Wa tutuli i tau le lea. O le mau le atunu,
e le tā la le tonga ma le mālo i tau le lea. O lona winga, e o fo i se vanga nā ua whea ngai ma le osi ina o ni whaalawe. A o le amina ma le tōina mai o mea sina le atunu. E le leia le a fio pea i ai o le tamali ma lona whaletua. E le lea i ale so sopo pea o le tula ma lona tausi. E whea ngai ma tamali. E le whea ngai mani au manga. E le whea ngai mani teiniti. E le whea ngai mani tamaiti. O le tamali i le tamali. O le tamali i le tula toa. O le tula toa i le tamali. A nei aso. Ia o le nā. So ia si o kou lofo. Wa tuli na o le lo matua. Maria o le lo makua. Sa vale ia kuia i fale le whaifi au. Pe i se la ie. Vai upua. O whaonga. Pe i se la ie. Se fai ele wha la vior kengi lea. Suru mai. Ia ona le wha alo fo ilea. Ona le tausi vā aloa le o upu ia. Ia vāne le maunta le ngā luenga. Lau sunga le wha whengainga ma le wha le tua. E na usa vari mai. Ia pe ia se lua ie. Whaafafonga i upu. E ono mea ia upu e tausi eile wā. Le ai. Sori vale le maota. Fio ai. Ia ka ule. Ai wo mai. Tō mai ole au afa. I le kau wha mole inga. I le tau wha malia ina. Lengi ngā upu. Malia le fina ngalo. Se kokongi le kamai le asfalele. Na maua mai leo sina se leni. Ne ai. Tō mai ole au afa la ua fionga. Se i. Uane au wā le wha le vlawe o tamaiti. Tua i ai le lo matua nei malana. O upunga. Ia lau ko whaare ku ua. Le mi ngao mai ai le ni tu neva o le po. Ia asa kaimi o le vaveao. O soro kai whau o le fioanga. Ia ono whaalawe lawe. Tō whaamarie. Tō mai o le moe ngā lafoa. Tō e ave le au awha le tamari. Ai a ami e ave le moe ngā lafo le tūlawhale. Ua māsa vari mai mana lo makua. Se a ami le moe ngā lafo ma le lafo lau ko wha. Ia se i avangari mai le. E le pe o upu ia wa kukuri ka maiki. No sa vari mai fai mai lo tamai wha mole. Te whina ngano malie. Ua le ise kupea ua vavele wha lawe se i moa mai le asa whalele se. Me se lua i ele na io. Ave mamalu upu sa tausi ele vai ana. Taimi o mawai. Sa a fie le loto. Ina ia tātou toi whai oa uma. Ai la langa mai upu nao le ngangana. E tausi ele vai una ponei. Ta tia ia la mea ia. Le a se manatu ma se sila iai. I le tausinga o le vā wha tamali. Wha tupu. Wha tula toa. Wha au tula whale tofi o le atunu. I upu whai o le tātou whainga malo. Le isi e le imamawa tunei a le isi mea matautia. Na matua i o ta ofo ia pe o le ale tu ai ngā tō whale tausi ei le vā. E le o toi pō male e mara longo noa lau tō whaafonga anga sa moa i taua fianga ale vaenga wha upu whai o loo whaapea mai la tō te pui ina ia te taua tangata. O le isi le nā whesile e tutu atu pe iu. Po la se fina ngalo, ai misia sa moa o loo sa moa. O toi moni le nā wha upunga. Se vaenga wha upu whai o pui ina lau tō waia. Ai wha pēnā fu sa mātou waia. Tu sa pē mātou te aitau malele. Mai aso lena,
Se aso e le vai aso nei, po le vai aso mawai. Mau ole lei. E toi femilo sa i fua mea. Awa a vea le wha mao ni whainga o la tu la fono. Ma me wale i loa i tausi le wā. Le ana sai ai le whonga whitalai i le ministao whainga palota. Ewe. Se le maali o ia mea sole. E atangia i nase tausi wā le lei whatamali. O le asau tō whina ngalo masau tō mātau ia tō ai ngā tō whawhapea. E mo ia ea ka mamai e kau ka kalai upo ringa ngana whaamatai. Ao le tō wha. Le ase mātau iei. O toi au iei lea nganga o lea tua ia tō ai ngā tō whawhapea. Ia. Ua whafaku ngei la mea o le ane mea koe sa iei. Se ilongo fiat o le upua le whaia onga na o wā ongai. Wa fiu si whaia onga le pepelo le iska mikiki o le mako fisenga. E marikala le whaia onga. So le, se wu le koe katkongi a kioi. E fiu le tangata pepelo e toi tau tala i se mea moni. Ua pepelo uma me sau longa nguku. E oi. Bani le whaafanga anga le atu. E toi feli wa i fua whaapea mea o le tau matau ma le tau anga vale. Ua make ia kua le solfangua a e le ni le toso mai. E le o toi nani na nea se tau singa o se vā whaatamali ia lo tātua tunu uine o na po. Whaapena fo le mātono no fo ine. Sole e solo mua i mo meo tamali i o lo ave iei le whaaea. Le mea moni le nā a whaafisa ngai. Se so o ka fōringa i le songi. Ai u mai lolo ka kua. Ka ke ia i le ngoko i o le koi muri whao. Whaapea ka ikanga le koi muri whao. Vāne le whaafonga anga Samoa. Ai koe so soa mai mele i pōmuri. A o tamali. O loo ave i le whaalo ma le whaamua. La sau tō sila iei. La sau tō mātau iei. O toi kerisiano le tau singa o le vā. Whaatamali. Whaafale o polu o lo tātou tunu. Te ai. Leanga ua usu ngafa le tupe. Ua e malo oi whaiva o le tuina nau. O na fusi lo le o le fusi o le siampini o le talpelo. Ia, ma whea lua ia i te tonu o le maia. O ia o le siampini o le mea o le pepelo. Te ia wa ina le fonga fetalai i le minista. Awa la ko wa mea. Ia na tu wa i le fo mai. E fa ase e mai e le atunu u fa pea. Ana le polo ina le fo mai e le fa ma vai. Ai po le tolu fa ma sina taluai. Na a ninga mai e fo. I tala a ave mai ai Samoa. Nei olo na alo le o sa une ta mo e whainga palo to lua whamaltasi ala wha mawai o na ua ngasangasi. Soli. It's very funny. Ta fio lai. Ua le ai se ngā ua lofa. Ioi. Nikola olu whaftai ua e langa le ie lea ua tā ua o le ie tonga. A o le sao o le ie tonga. O le ie tonga. Malo whaftai. Ma e le talawhia ngai pea pe a o saum ma sao ie tonga mai sa la fai e fasili atu se isi a tau. O wheanga a mai ilau ie.
o le ie sa la fai. Manuia le sa afi a le Fai'oa. God bless. O le nā tonu wā niko. Pe iau na amatu se vai vai ngā si fongo le tai a fau. Ona ua le manino le wha leo ina o tātou upu. E pei ua tātou aunga te tae toso ia le wha leo ina o nā e lua. Ona wha pupu wailea. O le tonga. Ai o le sa o tonu ale nā e pe o na tau mwhai atu e se vai vai ngolo. O lau au na niko. O le ie tōnga. O le ie tō mai o. E le nofo i se nofo anga se tasi. Ona e whetō ai. E le wha pēa ona o le ie mai tonga ona. Mafuaile ona. Ai moni le tala tau wha tusa al sunga ya niko. E le mawhai ona o ta amaia se ie mai a le pata e whisili mai se o whea mai e lau i. Se o le ie sa titoa. Ioi, e le whapena. Mane a whio anga o tā ua fo ia suafa o no ma tā upolo tala noina. Hai o le nā. Pe ia la ona tau mawhai atu i le tau singa o le vā whaatamali. O te tonu fo i o le whio anga. E le ngā se laula au i le nonofo whetau siai o tupu matamali a lii mawhai pule o le whioanga. Whape nā fo i o la tūtula. O le isi avaenga tā ua e whaai loa aile le lei o le tausinga o le wā. E tele ai na whai mai tala i ona pō mawai. E pei e whaafua ai loto o suafa tu la fale o se ainga li, se ainga tautamali i se whioanga. Ona e tū lo se whaalawelawe o se whaalawelawe e ono masi i ai le tamali i lea. E a amia se tū la fale whai upo le nuu. E tapa le tamali i lea e tū la fale whai upo le whioanga. I la tau e se ei le tala luma o la tau e whaia upo o le nuu. Ia, ua awina atu le sāvali i lau fitalainga. Ta pena nei le launga. Tātou te malanga i le whaalawe le o tā ua mai sisifo. Whaingofia. Whaingofia i o le tausinga o le vāno nofo. Ta mali i te tono o le whioanga. O le whaaloalo le na. A le tamali i le whaleupolu. A tā pena mai fo ila le whaleupolu e a le tali le wala au a le tamali i o le whioanga. E le sauna o lona whatawhata. E sauma se ia le leia. E alu mai o le whaleulawela. E le o se ia la e tauai o sana si. E le ai. O le ie o le vā. O le ie o le vā no nofo ai. O tapa au matula toa. Le anga iai le upo le nganu. Ma le wha Samoa. E pala mea tamali i tula fale. Nisi wha upunga. E sa saa umasua o le tamali i le whale upolu. A fo i mai fo i la le wha lawe na. O mea le lei e ave le tula fale. Ai fai mai le tala, e tele ai na whaafua ai le nofo a suafa tula fale o se ainga o se tamali. A o le mea maua lunga i le fina ngalo o lo lantu tamali, o lo whaasao o le ainga. O le tausinga o le vāno nofo i to tonu o le whioanga. I le vā o tapa au ma ainga. Ma le au fuelo loa, ma le au tula toa o le whioanga. Le anga a fai mai whaalupenga o kamai e la vea mai whaalupenga ia la whaalangilangi mai le wato tātou. E le o kamai a kula whale a whapea o aula o te se ei mai le saa o lo ai. E iei fwoi matai tu la whale o si o fwoi ainga. O te a mia ale matai i le talaluma, a le o le tu ua o le whioanga.
o sesi o le whale tolu po o. Le au whai upo o le talalu mo le nu. Ia. O na whapena ia leo leo si o singa. O le tau singa le nā whaatamali i o le waha. A tō mai le whaakeusiano. E tutusa uma tangata uma. E le whaapito fo i le filifilinga. A wana i whaape, ia, a maua mai a mea, ngoko umai i ngei a ka ua ma, la ka whangau. E le ai. E ave le whaaloalo i whafo. E le ngoto i tutonu i loto i whale o tātou. E se le Manuia ma le mātongo fie o le tausinga o le vālea. A o fo i laina, feosia i le vā o tamali. E te tau fo ona whapena i upu whai o malo. E pi fo linga mai, wa a vea pu lenga wha malo, wha se sifo ma sa sa e ua lo fi ai u lo tātou tunu. Ua tau mi ai, le mā ua lunga ma le mamalu. O tātou tofi ma tātou mesina. Ua le iloa i el kamai makai, ona le vāno nofo, ma le suafa e mā ua lunga atu i ateia. E pe ua avea tūlanga tofi, ua tofi ai, i whainga mālo wha papalangi, ua le iloa ai le vālea. Ua moni e iala upu ia ta te whaalonga i tutonu o le mautafono o lo tātou tunu. Ua na o le ngau ia ma whiako. Ua le o toe nani na nea i le tausinga o le vālea. Whawhiloa e atu le whaatisimai o se tasi whai o wō mamaya le nei o unanga. Lau fitalenga fiaui, ia, po lau sunga fo le te akono toi ina, vitawa, talo whalava. O a mai le whainga pālota mo le oli iai o le. Nā fo i tū o le whainga malo, ia awa le pālota o lo manei. E le manatu o lo solonga Manuia, ia, le fo i wa e whawhiloa i mai, whawhitai le mawhita mai. Leile atua le whai unga le vaiaso, ia te o le uso, maane o mamalu le suafa. Ia o le nā. Pe ia ua vea le manatu wha ua lunga ua fia o uina ai le paua ma le malosi tangata uma le whanau o le atua. Ua le amana ia ai tū mamalu o le tātou whasamoa ma le tātou anganu. Ioi. Ai a manatu i suafa. E le ai o upu ai e langa ai i lunga whasino manga. O anga lava matu e whaari. E manino le ai i tupuanga. Po le hafo i se ata mai ia o onga whapalangi mani whailunga. Ai ale pasi oi mea na e soifuai. Mau kai. Ai oi. Whawhilo e tūlanga ang whaalolo le whaatismai le. Whale tuea papaloloa Mary Collins, ma lolo soifua Manuia sis. Whaaftai o lewa e maua mai le tātou porkalame. Ia. Whaaftai fo i le whawhilo i mai. Ia Manuia tele a fuafuanga whaai o le nei vai aso. Ia e le sunga ia sua i tainane o e whaltua ma le ai ngali. Whaaftai. E pe foi la ona ufa manatu atu le mātou voi vāno nofo i nei. Ioi. O te tautala pēa ai upu ia. A tapa mai tapa au ma a inga ia te. E le whapito la utali ona i leo se kamali i o so unu. Le anga pē tātou te o mai sisifo ma sasa e o mātu ma saute. I le atu sa moa, po se sifo po se sai. Ai atau mai lo ine. E le toi nana nea ni whainga nu. Ta se ale ingoa e ali. O sa moa. A ualula e whaatino se me ua poloa ina ia o e tapa au maainga. O te o sia ma o tausia le mātou vāwhea loai. O utapa au. O utamali o te tausia o lātou pa ia ma o lātou mamalu.
Ai ese lo whaanoa le tali mai o. Nisi foi o te paau. Au te le whaanoa o ne whapea o le soifua maola i nei atunu. E tā uai tūlanga o whaamanuianga whaletino. Le ai. Nanga o le to tele foi o e o te mafutai ini. Wala tu sila fiasia o wingana. E le oa o si tangatanga lue whai tau taui. Pe vave pe tuai mai so taui se mea. Ai o te mawhana whana i le alofa o le atua. E tali mai lava le atua. Ai o le mea pe ua o sa i aima o sa afi. Ina ia whauru whale le angangpa i o le atua. I whina ngalo le fo i tapau. Se anganga whasamoa. O nisi taime o te tō whesili ai, ngā kau kua e angika ngā kai ngi o la kongu umangi ainga. Nā oa o ina ea, i se vā whēaro aloai, ai le i malanga mai nei atu. Nanga peia na o whai atu. Ese le matango fie o le alo whēaro aloai. So o le leo te fōringa o songi mai. Mea ma ai ai whiko ai maloka pākua pe a. Ia. E pei wa tala noa i ai tūlanga nā. Ina ia awane i matele la mepa. O le tausinga o le vā whaatamari. Ma le vā whaafalu polo. Ta te le sai ona o se whaanoa noanga i ni tūlanga ua wa aia. Ma tau iai le ola i le nei vai tau. Le alofa o ke riso ua ngalo ai. Pe ata mawhau iai. Wa veo se mea malie. O le pa anga ma le woma mai le tangata. I lona lava nā tūra wha le tangata. O le ita. Ma le whaanoa noa. Ele sao ai la se tangata i le natulanga. Ai ona o onga le tuspaia. Ma le tali tonu wa ia i le alofa o le atua. E umane le aso. Wa pei waka aka i meanga kukupu. Leanga o loa o mali tuspaia auane i ngoto le la o e ita pea. Auane i avea maanga sala lowita. E se le matango fio ia o. E na whapena ai leo ni langona mani manatu. E uia ingo o si singa pea sua vai o manua. E pe o ta ata iai. Aisia. Le anga o lo tuli loina pe le alofa o le atua. I tū umai lua. E le ngata ia ta ita ua tau mai i le tā. A o le na sasauina le tā. Ia e le o mapua le langona fo i lea. Alofa i uso atua ui. Pe ia o na fai mai le pese a suriveta. Alofa i le lua te tuaui. Ioi. Tā alusia e maua mai le tātou o i tīle nā pese. Ia, e whaahi ua i le tātou porkalame. E le whaingofia le tausinga o le wāwha tamali. Aisea. Le angai a tangia ina. Le mamalu ma le sili ese. O le alofa o lo tātua tua. E a tangia i ina i le tū ma le anga whaasamoa. Le mamalu o fofonga o lo tātua ke riso manu malo. Ia ona upu ia i leo tūlanga whapena. Ai sua ma lie ma avea ma mea lolo. Al tangatala e tali tonu i le tūlanga le. E moni tātou te ita. E moni tātou te sai.
Wane e anga sala I lo wita. Sa afina le Fai'oa ele ne yaso. Ele manatu. Ia. Tātou tau whai langona ina whaatasi le anga le leo le atua. Mō tātou oli ese le kerisiano tū maanga alo tātou atunu o Samoa. Le anga o tātou tofi na fōa I fua ina mai e lo tātou atua. E leo ni tofi na tawhita whea mai I le tai tawhi ma le au au o pea o le sam. E ai o le tofi na fōa I fua ina mai ma musu ina I le anganga o le atua. O tātou tamā, maunga tamā na āmata ina lo tātou atunu. E uia sa lātou leilo le atua ina ona pō. Ai o whainga sili le nā, na tātou manino ai, e le ai sa au whaatasi fo I le atua, mō tātou aunga tamai ona pō mamai. Ia. To so o le tātou porkalame o le sa awhi o le Fai'oa, ia I le nā vai aso fau, ia pe awhina ngalo I le atua, e maua pea e lautou au auna se malosi. Ia la tātou peselea. Ia. Tātou te mawhau atile e pea I le nei vai marasu. Alofa I o tua oi, au e malanga. Se ia muta le nei folaunga. Whaatuatua ma wha moe moe, ia tu ma peo. A ole alofa ia wha sili lea. E o te tautala I ngā ngana a angelu. Pe whai moa u le lalo langi, malona manalu. Auna, male alofa, e le toi aunga u I fofonga lo u whaaula. Alofa I o tua oi, au e malanga. Se ia muta le nei folaunga. Whaatuatua ma wha moe moe, ia tu ma peo. A ole alofa ia wha sili rea. Whaatuatua pe asa vali I ala naua. Moe moe e malutia oe I whainga tā. Ia manatua o le alofa. O le alofa ua sili mea o mana. Alofa I o tua oi, au e malanga. Se ia muta le nei folaunga. Whaatuatua ma wha moe moe, ia tu mau pea.
E whawhelo e tū whatas mai o le whionga ia li a inga a pera amo leo whale tangoai. Ia, salo se tama mai le malai i lalutea. Malo, mo le sui ngā ula i le nei fiafi. O le ie tonga, na amata mai le tamai ta itula i tutuila i le nuu a lao o le suafa o le tina o futa. Mawai le upo o le fala o futa. O le pulo o le ola, ona o lana sala i le tupu tonga. Na pulo wa iluma o le tupu o tonga. Umi le tala, a mea moni na te tupu yaswa na mua. Malo, whaaftai, e se lo fia i se tō whā ma se wha tautanga te tala. E peia ona manatu ai pea le nei porkalame. Tātou whi wha ai. Le anga e le sua se lolo i se popo e tasi. E le o le si ufafonga o le tae o fause a toa. Ai o le taui te umaui ina e te tala mai. Ia, a watu ma se vai vainga i nei. Ma o se vi inga o le atua. Ma le nganga mawarunga. Ia awane ngata ia i tātou ma le tātou tala noa i nei. Ai e tātou whaasoa atu i whafu. Moni le lei, le amatanga o le tala, o lo whinau mai fwoi whiki uka. E whaapea o fuka o le kenge kula, o le kenge whiki uka. Ia, ai e whei mai ama, ona o le maua i sa i linga o mea o le anganu i nei ona pou. O le vavau lava po le tala whaasa moa, e teleni pine wha mau e lango ina ai lea mau. O le mau le na e tauna li lifa i ele tonu. O le mau fo le na o lo i atia. Sa au tala noa i fo i ngafa o le tonga i te mi umamai. Ai le manatu. O le ato e lalanga tasi mai lau fionga ari o ainga. Se i o tātou fi wha soa i e le tūlanga lea. Le anga na ta milo i na i le nava i ai sa wai tūla se i a wha solo mai o i sa i lele. Fa solo ane ai lava ia se ia o ina ea le polonga o Samoa ina ua longo tala ia le tai au o tonga na i tutuila ua sola kala i fei ia nga fa ma vai foi leo ia i ua sai ai foi au o tonga sa i tutuila ia nga wakwa ia a o le taimile na ua fa na nau ia le ali tai au tonga le tamai tai Samoa na tupunga mai tu so le great granddaughter o futa. O le yele manatu o le atatu te tala noa il tūlanga na ai Manuia e tātou whilafua i ai. Te tala mai pēr le ta ui te umau o le tō whālo loto ma le ia po le whautautanga ele ngata fo i lau whionga ali o ainga. Ia yele manatu. To te lea nisi fo i e sila fia tala o le atunu o lo il tātou mafutanga. Ai ona o le tātou taimi o le ua pasi la ikiki le kaimi whakapura. Ia tate musu i alu pē whaafosei ma mautu sia whaafosei. Ona whaapea le ua whaatama o le pō sa mātou au nātu. Ai whaaftai tele ali o ainga tala soi fua ia le vai aso o mua. Ia ona tātou tala noa i lea ia tūlanga. Ai o le whaasoa mai ia o sila fia le tuole oli ma le fia o mātou loto i le sulu fausa le nā ua mumu mai i nā. Ia ua tātou mawai foi whingota tau whaai a lea la a ele tātou whaiva. Malo, whaaftai tele ali o ainga. Ia ona ia le manatu Samoa e fia pese pea mo loutou pa ia ma loutou mamalu. E peta iane ona o tapu ia mataimi whaatulanga ina o porkalame whapene. Ona ia le manatu ia ole a poa i nei le tātou po. Sila fia le atua le nganga whaaftai ia ona o le tātou walala whanga ma le tātou whaasaunga i le nei po ia ua lu i whaamanuianga le atua. E ala i o tō whinangalo whaasoa, o le whailoa i mai, o le whaamanuia mai, ia, ma le lafo mai o tō whinangalo, ia e whasoa ni mai e tātou mta upu, ia ona vi ia i leo le atua i le nipo. Whaamalulu atu, la fo se la fonga o le tauta mali i lau tō whaafonga anga, whaaololo ma au le nganga whaaloalo si ufonga le taia fau, a wea nei vai vao ia, le tō whaatupu ia te o tō pau ma ainga, ia ma awa nei popona le toa i lau tō whautautanga whadu pōdu tō whio le tātua tunu, ia ma ngalo, ma lafo atu e matua whaitama i nā, ia e ma ngalo aiso mātou le ato toa, lo whangea le atua le tātou fōlaunga le whai unga le nei vai aso, maua le soifua Manuia i nā, se ola i le nei au nanga tātou toe whetā pa ia i se tai au mua
A lau tau au na le neo su e foina se Suasua ma le tātou insinia tuila epa soa whaafitai sua o le fianga le whaatonu le nei au nanga ma te whaatofa atu Samoa soi foia mai Manuia le pou. E ma whaino moe, fia wa ai ia te oe, o te nofo ma o tangi, fia wa ai ia te oe ni, mai mau pe ana ma pai, o na e loa, o oe olo whatu lo wola atoa, honey, for mai, ia vai, ia te oe. Honey, for mai, le ma whaino ai, wa le ma whaino moe, ia vai, ia te oe, o te nofo ma o tangi, ia vai, ia te oe, mai mau pe ana ma pai, o na e loa, ho oe olo whatu lo wola atoa, honey, hoi mai, ia vai, ia te oe. Darling, mai mau pe ana e loa, le whaalongona lo tino. O loa o se se, ma o te tau tino atu. O loa o lau loa la langi atoa. Ele ai lau seisi, na oe tō tasi. Ai whai o iei nisi o se se, alofa, la whane whungava a tele. Ai alofa, wha mole mole, wha makalo mai a. Foi mai, tato e whaatasi. Tere lava tala, o a pisa tangata, le mata uma le loto le anga. Ai o te tau tino atu e ati oe. Ele ai lava seisi, na o oe lava. Fatu. Darling, o se mea sidi lea, pei o le pupula o le la, pe a tātou e whaatasi. Whaama ngalo mai au. Foi mai, tātou e whaatasi. Alofa, foi mai. Honey, foi mai, le ma whano ai, le ma whano moe, ia wa ai ia te oe, o te nofo ma o tangi, ia wa ai ia te oe, honey, mai mau pe ana ma whai, o na e loa, ho oe olo whatu lo ola atoa, honey, hoi mai, ia vai, ia te oe. Honey, hoi mai, o lima whaino ai, lima whaino moe, ia vai, ia te oe, o te nofo ma o tangi, ia vai, ia te oe, honey, mai mau pe ana ma pai, o na e loa, o oe olo whatu lo wola atoa, honey, foi mai, ia vai, ia te oe. Goodbye, my Feleni, ole a out.
sun.